Kuay ŋuan ya nɛy nhial bä. Ni ran guay ɣet di luɔn dhɔriɛn guay ca dap thin. Welcome to my life. Guay biɛl kɛ thundu kundu mɔ pali kɛ culture. Ku gɔw kɔn diaal nhiam wä ni ɛ pɛr wä ni nhiam kɔn dhan. Ɛn ni raan lundɛ rɔ kɛ tëk. Thank you. Ku gaŋ ɛ human life, ku thum ɛ human right, ku guay human life. Gua cɛn piny kɛ la video wɛr bä ni cɛn a gör bä wak alɔŋ kɛ wɛr la jɔk na la kapɛ. Ala bä ben kɛ la video yɛ kuran mu wa ker. Bä la tuk lid run. Ko thaŋ la la kɛ rɔd in a guɛc. Bä la tuk lid run bä ben kɛ la video yɛ wa ker ta yɛ wɛr. Cɛn a gör bä rɔl alɔŋ kɛ wec kiɛr. Cɛn ji̱n kuɛn ni Baibol a waŋ ni ji̱n na kɔ gac. Cɛ jiɛk luak kuɔth in wec cɛ jiɛk mar cɛ jiɛk kum. Ji̱ luak kuɔth jiɛk rɔl a kɛn. Wa luak kɔ ruac kɔ. Daŋ tha̱a̱ŋ na rɔ piny. Kɛ te rot kui̱c mi. Kɛ ti pim baŋ. Kɛ ti ti ca nɛn pua̱nynikiɛn. Wec kiɛɛr. Wi̱i̱ ɛn ɛmɛ kɛ. Cuath kɛ ni wi̱i̱. Wec dan cɛ tiapä. Cɛ ji̱n lat mi tɔ la rual ji̱n baŋ for no reason. Ala bä ben yɔk ala video ti ki̱th ni kɛ bi thuk ti ɛn nɛn. But ji̱ gɔl a iwu. Ti ram ciɛ jiök ni ji̱n ŋu la bi ka iwu ni ciaŋ a bɛ dɛ. Cɛ ji̱ addict kɛ a iwu. A iwu lɔ muɔr. Ɛ? Ti ram ci jiök ni bär kan tay mɛ jɛ mu luɔy jɛ. Ay wä lɔ muɔr mɛ ca di ti ci liŋ ay wä ti gat cɛ dapä. Ci liŋ cɛ kuɛn cɛ kul dakä yɛ ti gat mɛ jäl kɛ. Ay wä mi lɔ muɔr yɔr yɛ duel muɔr. Kuäärɛ mɛ guic mɔ bia kuäärɛ ay ŋɔm bi kuany la kuäärɛ ka ay wä cɛ mɛ te kuäär kɛ thɔk thɔk mɛ ben Jesus Christ. Ku nɛn ji̱ gɔl ay wä duny kɛn ku ji̱ gɔl ay wä. Ɛ tɛ la kua yɛ nyɔk investigate. Ku mi no̱o̱ŋ ko̱r mi dan. Mi nak nɛ kä Nasir Riɛk Macar ɛ duŋ Bol Mel. Ku ca Bol Mel no̱o̱ŋ wi̱i̱ kɔ. But yɛn dua̱a̱r diaal. Ku yɛn mi tɛr kɛ ran man rɔ ko̱r ku yɛ mi tɛr kɛ. Mi nak nɛ kä Nasir mi nak kɛ tɔr gilɛ ɛ duŋ Bol Mel. Ku kɛn kɔm Riɛk Macar ca kam Bol Mel. Kɛ Bol Mel mɔ bi Kiir, jɛn bi Kiir wä bi kɔam. Jɛn ɛ tɛr kɛ ji̱ gɔl a yu, jɛn ɛ nak ni kɔn gaa duany. Mi kui̱ yɛn ɛ tɛm ba nyɔk investigate, wala cɛ nyɔk ben kä kith. Kɛ luk Riɛk Macar luk gua, kɛ luk mi jɔny nyin kä diaal. Evidence kɛ diaal ni nhiam ji̱th mi Kiir kɛ nɛ gɛɛ. Ma Ŋundɛŋ. Thilɛ evidence kun go̱rkɛ. Nyin kun jɔc evidence kiɛn kɛn diaal. But mi tɛr kɛ kä Nasir ɛ duŋ Bol Mel. Ca lar yɛn ɛ wun ca lar yath muɔc taŋ. Kä la video. Ɛ ɣän duŋ ta̱a̱ kä Juba tɛmɛ duŋ kan ben kä America bä gaat kä ben guli ciɛ ca yɛn. Kä yɛn cuar guic ni mi ta̱a̱ Nasir ɛ guic ni duŋ Bol Mel. Ɛ duŋ Bol Mel mi tɛr kɛ ku yɛn luɔtdɛ. Yɛn ji̱ gɔal a i̱ ɣöö tɛɛr yɛn mi kui̱ yɛ luɔt rin wuŋ wuŋ. Kɛ yɛn ca yɛ mislead Riɛk Macar ca mindun. Ca yɛ blind fool. Mi nak kɛ ni kɔn gaat duany kɛ kɔn gaat ma jiök i̱ te duŋ Bol Mel. Kɛ Bol Mel mi cɛ Kiir guɔ̱ɔ̱r. That mean mi cɛ Kiir jiɛn wi̱i̱ kɔam. Jiɛn bia president. Jiɛn tɛr kɛ ji̱ gɔal a i̱ ɣöö kä Nasir. Jiɛn nak kɛ tɔr gilɛ. Mi kual nak dhɔk diaal. Mi ca ni thuk yɛ, ca ni kui̱ juɔc, ca ni bä kɛ kɛm kuɔr pɛl. Ɛ duŋ Bol Mel. Min ca Bol Mel ni buɔ̱ny tɛ. Cikɛ raw kɛn diaal. Ca rɔ kɔɔr kɛ nyin kɛn kɛn diaal. Ca yak cin kɛn ca nɛn do̱ny ni kɛn. Cikɛ rɔ moc ni kɛ uniform ni do̱ny kɛn. Ala wä ti mi gɔam mi ci pɛn cäŋ kuäär kuɔth kä lia̱a̱ ci ben. Nyu na wi̱i̱ ma, ita na wi̱i̱ ma. Ca ji̱ gɔal a yuk kɛ dɔ̱a̱r lɔŋ thil mi ŋäc kɛn a. Do̱ny kɛn ti mi gɔam mi ci tuɔɔk. Ala kɛn go̱r kɛn vice president. Vice president jɛn go̱r kɛn. Ala mi ca nyɔk luny kɛn. Dee kɛn go̱r ti mi gɔam mi ci tuɔɔk rɛy wa. Kɛ dɔ̱a̱r lɔŋ ji̱ gɔal a yuk family business do̱ny ni kɛn. Cikɛ rɔ moc ni kɛ uniform do̱ny kɛn di dɔ̱ɔ̱r. Di ti ŋuɔth ŋuɔth di kuɔn. Ti a ji̱ kiɛn juɔc kɛ. Ilat gat dee riak ma jiɛk ɛ nyal lam ji̱ nɛ riak ma car kɛ dɔ̱a̱r lɔŋ. I̱ ci nɛ naŋ raar kɛ dɔw cɛ wä ŋu kan gam wi̱c kɛ dɔw. Yun rak. Kɔn gat diɛl. Ca nɛ naŋ raar dee wecda. Isaac. Ca yun rak ca ca bi nyɔk yɛ ca wut mɛ ca. Nyal lam nɛ riak ma car kɛ dɔ̱a̱r lɔŋ. Lɛ kɛn dit mi ŋuth lɛ ci nɛ naŋ raar kɛ dɔw. Cɛ wä ŋu kan gam wi̱c kɛ dɔw. La kuäth ci nɔmɔ ɛ wise man. Jɛn dee thiec ɔ. Ca dee thiec wum thuny mi thilɛ mi ŋäcä. Mi gat dɔr mi gat lumɔ. Ca dee thiec kuäth ci nɔmɔ thiec ram, thiec gat ram ram tɛth nhial. Wee duŋ naŋ ji̱ raak dɔw ka̱n gaŋ thi̱n kɛ dɔw. Bɛ kuäthi̱n mɛ ca dee thiec thiec wuram raan. Ca duŋ gat dee riɛŋ ɔ yɛn a dɔl mɛn tɛ cɛ kuli jiök ji̱n ɛ. Ɛ ma ca cɛ bɛ kuɔrɛ South Sudan. Ala ji̱ gal a yo̱ family business. Mi go̱o̱k kɛn ɛ ma ca rɛ ba kuäärä. Ala bi raan dap kɛ mi cɔal Riɛk. Bɛ kulɔ cɔl Riɛk. Riɛk mɔ jɛn bi kulɔ kuäärä kä Junub ɛ 2016 lanɛ kɛ nɛ Junub rak. Ala gat dee riɛŋ ɔ jɛ cuɔ gat kuth kɛ thuk diaal. Gat mi kuec kɛ wan kuec kɛ man. Mar wan ba daa kuec kɛ. Cɛ wee gat daa thay man mi stupid thuk diaal a ŋäc rɛy wa mi duar mi ŋu mi ti diaal. Wä kuɔ lath puɔ̱ny gat mi kuec kɛ guan. Kuec kɛ man. Ruɔ̱n ba daa jɔ kuec kɛ mɛ ruɔ̱n bɛ lɔ jɛ kɛ kɔm. Ca ji̱n rak turk lɔŋ. Yɛn ɛ Riɛk Macar. Ti ram ciɛ ji̱ la cieŋ a bakɛ Riɛk Macar. Dee kulɛ kɛn cieŋ a bakɛ Riɛk Macar. Riɛk Macar ti cɛ yar kɛ puɔ̱ny nan cu lam. Cikɛ ti dee luɔ̱ŋ a cut raan. Kɛ ti bi col Kuoth. Ala jiök ci la jiök yɛn ɛ dee guic la jiök ni wum thuny ni diaal ala gal luɔm ni Riɛk Macar. Ti ca yar kɛ Riɛk Macar kɛ ti bi col Kuoth koth ram ŋäc la di rɛy wa cieŋ ji̱n jiök jɛ bir. Ti ca nyiŋ ti a yar Macar bɛ col kɛ. Kui̱ la diɛn kui̱ ta̱th diɛn. Kuoth ŋi̱i̱c ta̱th diɛn. Tin ca yar kä Riɛk Macar ca kɛ dee luɔ̱ŋ a cut raan Kuoth cäŋ a Kiir jiök kä Jubɛ cä kɛ col. Koth ala Kiir kui̱c yiey gua̱a̱r lɛ kɛn a wä thi̱n. Jɔɔk wec lɛ kɛn a wi̱i̱ a puɔ̱t koth dil ɣä kɔɔr in mi ci wec a ŋun ŋuth mi jiɛɛk. Kui̱c wec lɛ jɔɔk a wi̱i̱ a puɔ̱t. Again cä kɛ dee ji̱ luth. Bɛ cɔw kɛn a rɛl bä kɛ bä luɔc thi̱n bä mɛ yiey. Nope. Ila yɛn dɔ̱a̱r diaal ti la wee Riɛk Macar cɛ dit cäŋ bak Riɛk Macar, Riɛk Macar tin cɛ yar. Thil ram ŋäc la di rɛy ɣɔaa. Ku cakɛ kɔk ɛ yio̱w. Kä ciɛn dee lɔ lim kɛ gat ɛ bɛ bi cɔl gat dämaar. Ɛ bɛ wä kä jɛpɛ bɛ jiök bɛ bi ko̱r Nathir bɛ na tɛt ku bi mɛn ku lɛ nyuur kä Nathir kɛn dɔŋ. Ci jɛpɛ dee ka̱m gat dee bi nyɔŋ wi̱i̱ cuɔ̱n. Ciɛn dee bi wä kɛ go̱o̱r riɛl dhɔr ci man Kiir. Dee kɛn bi nyɔŋ ni wec kɛ puɔ̱n. Ala tin car yar Riɛk Macar kä. Mi la jak guic ji̱ mi tɔt ɛ ji̱n ɣöö nɛnɛ mun maar wäl tin ti kɛn Kuoth kɛ riɛth thi̱n ɛ gɔaa lɔcdu. Cɛn kɛ bi luäŋ riɛth thi̱n kɛ Kuoth kɛ rac jɛn moc ji̱ pɛl kɛn ŋäc ŋɔaani. Mi ci ka̱m ni ji̱ pɛl ti ri̱i̱k ri̱i̱k kɛ jɛ. Ci dee ŋa̱c ɣöö tin ca yar kä Riɛk Macar kɛ ti la kɛ ti ŋäc Kuoth lat in ɛ jɛn ca ŋäc raan. Kä cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn naŋ run ŋuɔ̱n. Ɣöö bakɛ lɛ nyɔk cut bikɛ rɔ nyɔk fix it. Kɛ wec lɔc nath kɔc thi̱n kɛ bi ŋɔak gɔw thi̱n wec ci nɛy diaal nɛk kɛɛl ci na pa̱a̱r ba mal kulɛ lat. Kɛ bia kulɛ ŋa̱c ciɛr mi kathar yɛn diaal. Bia wä tuɔk nɔmɔ run cɛ pa̱a̱r. Mi kɛn nɔmɔ run pa̱a̱r kɛ na. Mɔ yɛn pɛl nɔmɔ yɛn ci kathar wä cia na cɔw lɛr kɛ but. Kä cia na cɔw lɛr ko̱r. Nɔmɔ thilɛ jɛ kä but ko̱r ca bi luɔ̱ŋ. Mi̱th bikɛ dak. Riɛk Macar te nɛn diaal töl. Dhɔn nɛn naath. But mi kui̱ yɛn bi lɔ dɔny kɛ yɛ. Jɛ Riɛk ca Riɛk bi lɔny kɛ yɛ. Ku ca ŋa̱c ɛ wä mëë näk yɛn Junub. Cieŋ yɛ mëë näk yɛn ɛ gaat dɔny kɛ kä Nathir. Ɛ duŋ Bol Mel. Ɛ duŋ Bol Mel. Kɛ Bol ni ci yɛn dɔny ciar mɔc ni kɛ uniform ni. Ala wä ciar mi tëë ciar mi ci Ŋundɛŋ pɛn. Kɛnɛ ji̱thɛ. Ca Riɛk Macar bi luɔ̱ny. Tɛth kua tɛth ni yɛ. How you guys gonna Riɛk mi näk yɛn Junub yɛ duŋ kɔam. Cia go̱r yɛ Junub go̱r yɛn kɔm mi ca yɛ kam kɔm by president dee yɛn dɔny ni bɔl jiɛk. Ni dɔny ni bɔl jiɛk. Kä Junub yɛn näk. Dee yɛn kɔm ni kulɔ go̱r kä Junub yɛn näk. Junub näk yɛn dee yɛn kɔm ni go̱r di. Kä Junub näk yɛn. A tämɛ cia cu da̱c ni bɔl ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th. Cia rɔ mɔc ni kɛ uniform ti ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th. Di wä biɛl gua̱ndɔɔŋdun ti yɛn ŋɔm ŋɔm kɛ yɛ. Yɛ ria̱a̱ duaar kɔn. Kɛ duŋ Bol Mel cia dɔny ni bɔl. Kä Bol Mel ci jɛ la problem. That mean cia nyuɔth wä di. Mɛ nak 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 thɛrɛ duŋ Bol Mel. Duŋ vice president. Kɛ ko̱r mi te yɛn kä Nathir te video ni. Te video ni nɛy dee tɛth ko̱r ŋa̱c kɛ ciötkiɛn kɛ gaat dieth kɛ tit. Cikɛ muɔ̱n ti ya tɛth. Bia kulɔ lɛl kɛ rɛy lidä. Kɛ ca karan bi la ŋa̱c bia kulɔ bath. In thil ram ci jiɛn kä Nathir kɛ kui̱ ɣa̱c ɣöö thil ram ci jiɛn kä Nathir ni gaat diaal ci nɛy ti ya naŋ nɛy kɔn gaat kenä gaat Bulbek kɛ gaat Nyaŋkiir. Ŋäcnɛ ciötkiɛn dapä kɛ tit. Ruth ɛn tɛn ɛ ko̱r ŋäcnɛ ko̱ ci na duɔl kä Nathir ɛn puɔ̱ny nɛn cu lam ci ni duɔl kä dhɔl ci nyi lieth. Ni duɔl kä dhɔl ɛ bɛrɛ dɛy. Mɛ cieŋ bi nɛ jiök Riɛk Macar ba kap piny. Cuar gui̱n nɛmɛ. Ci kɛn a thany. Ci kɛn a ŋäcnɛ ba kap piny Riɛk Macar. Cua kap piny cua dhɔr ɣöl. Yɛn ɛ Riɛk Macar. Mi yɛn ɛn ɛ i̱ ci ji̱th ɛ ben kɛn ɛ wun ɛ ŋa cikɛ luny jɔk kɛn kɛ ben ɛ ji̱th ɛ kan ɛ gua̱a̱r in ɛ cɛn kɛn ɛ wun. Kɛ wäc Bol Mel. Wäc Bol Mel jɛn na Junub la kiɛ duŋ kɛn ɛ wani ga wäc. Te na te kä Juba te ci na ci thil mac mi ci wak. Duŋ kɛn ɛ wani ga ben wäc cɛ nöör Bol Mel. Ala kɔn gaat ci nyi lieth kɛ gaat Bul Bek ci ni dee li̱w. La dhɔl dee kɛ ŋut kɛ tik ɛn te. Ɛ duŋ Bol Mel. Ala nɛ Riɛk Macar ci kɛn lat kä la video ni kɛn diaal ko̱r tɛr jɛ kɛ video ni ca tɛr kɛ piny baaŋ. La nɛ te rɛy muɔth. Ala wä mi cia ku dony kɛ dony ŋun wuth dan Riɛk Macar cɛ bia kuɔn ben Jesus Christ. Cuarɛ te ŋɔm ŋɔm. Riɛk Macar ɛn tɛmɛ ca gua̱dɛ ɛ gua̱dɛ kä jiɛl. Riɛk Macar ca gua̱dɛ rɛy thɛ jiɛl. Inɛ mɛ time Riɛk Macar. Ŋu la ba time Riɛk Macar ɔ. Yɔ mi ca vice president. Ca gɛr. Gua̱k kiɛ ci yɛn a go̱o̱r yɛn ɛ. Ko kɔm näŋ na ci ba näŋ na. Kɔm näŋ na. Yɛn kɔm ci kiɛ nyuɔr. Ala ba yɛ lɔm man kun. Ba yɛ South Sudan. Ca gɔ̱r jɔ lɔm man dun ni Riɛk Macar. Ala kɔm te Kiir ŋäthä. Ko kɔm te Kiir ci jiön wala kɔm te Kiir mi thil dɔm a i̱ bi yɔt ci bi jek. Kɔm te Kiir bi jek riɛm. Ci bi jek baaŋ ko kɔm Kiir ca dee jek Riɛk Macar kɛ ko̱r kä cɛ dee jek a ruac. Kä cɛ dee jek election. Mi ji̱ ram go̱o̱r kɔm Kiir pik ni macdu. But ku ci la te ŋɔm ŋɔm kɛ baay kä baay ci jɛn la riɛk kä Junub mi la riɛk kä Junub jɛn kɔm te Kiir. Ko kɔm te Kiir ɛ jɛn muɔc gar car mi ni diaal dapä kä rac ni kɛ ɣɔɔdɔr cu lam bɛ cie ŋak dhɔm walɛ bɛ wec mɛ cuath. Bɛ ya ŋak pec. Bi ŋak kɛnɛ ŋak nyieny thaar ruɔp yɛ ku yɛl wee jiök yɛn a bä wee no. Ala ni cu lam alɔmdä. Diɛ yɛ mɛ tɛr kɛn mɛ duŋ nyiakä kɛn nyamandä diɛ naan pay wi̱cdɛ yɔr kä lat kɛn kɛ kɛ mɛn kɛ kɛn diaal. Yɛn tɛr jɛn kɔm tɛr Kiir. Yɛn ɛ ca ŋut wi̱cdun. Nyiɛ yɛn wi̱c kɛ baay baay mi kuany kɛ ti Kiir. Ci kuany lɔ man dun Riɛk Macar. Governor ci kuany lɔ man dun Riɛk Macar kuany kɛ Kiir. Ŋul yɛn bul dɔny ŋɔm ŋɔm kä ram a dee ya appointed again ɛ Kiir. Bom dun yan. Kɔm kuany kɛ ti Kiir. Ŋul yɛn bul kuɔr kɛ jɛ ŋɔm ŋɔm. Kä cia Junub riɛm dee thuk kɛ jɛ cia kɛ cia piec piny. Kɛ kɔm kuany Kiir ɛ tit kä wuɔc ɛ Kiir. Governor kuany Kiir kɛ tit, commissioner kuany Kiir kɛ tit. Thil ram mi kuany yɛn ɛ kä Junub cäŋ ca ka̱m yɛn ba cie mëë ca ka̱m yɛn. Nɛy diaal ɛ kuany kä Junub ɛ Kiir. Cam yɛn yio̱w Kiir guur yɛn the same ja̱ŋ kä lo̱k yɛn ram nɔŋ te kɔr ja̱ŋ kä ti yɛn kɔr ja̱ŋ. Lo̱k yɛn ram nɔŋ ca moc kɔm ɛ Kiir kä yɛn kɔm ɛ te yɛ kɔm ɛ Macar ŋun ɛ Kiir. Cam yɛn yio̱w Kiir. Cieŋ yɛn lɛn Junub jiök yɛn ram nɔŋ cu cieŋ Junub mi cieŋ Junub ji̱n mär wëë. Kä ti cieŋ Junub. Mi ca yɛ moc kɔm Kiir ŋak jiäk ca kɔk ɛ ja̱ŋ. Kä ca yɛ moc kɔm ni Kiir kɔm ni kun ŋäth kɛn mi ci yɛn gaak kɛ mi ca ŋun ɛ Kiir kä ŋun kɛ the same Kiir. Ti yɛn kɛ the same Junub. Mat yɛn daar kɛnɛ dual kɛ kac. Kɛ dual kɛ dɔɔr. Ala kɔm kuanyɛ Kiir. Ba ɛmɛ bi no̱o̱ŋ Kiir mi cɛ jek no̱o̱ŋɛ kɔn cɔwdɛ kɛɛl mi go̱o̱r Kiir. Bä wä län a lät kɛ cäŋ län a lät dhɔaarun nyɛ lom muɔɔr Riɛk Macar. Muɔ Kiir no̱o̱ŋ bi ŋa̱c wä jɛn the same Kiir te wi̱i̱ kɔam ko Kiir kɔam ni kɛ kɛn diaal. Mɛ governor mɛ commissioner ko jɛn kuany na jɛn ci yɔr kä Nathir ti ram ci lɛk ti ji̱n a cu lam. Kɔn ci nyɛ liɛth cakɛ ram mɔ kɛ cu lam ɛn tämɛ. Ci mɛ lɛl. No. Bɛ Kiir no̱o̱ŋ a lat ɛn a lät Kiir. Ala min bä wä lat kä Nathir. Kɛ lät Kiir. I̱ wun bi ɛ wuɔc jɛn bä. Ci lom muɔɔr Riɛk Macar bi ɛ wuɔc. Puɔ̱ny lom muɔɔr Riɛk Macar mi wa moc kɔm kä Junub wa wä lony. Bi kuany Kiir. Ɛn nɔmɔ ŋäc ŋɔaandun kɛnɛ buɔ̱mdun näk yɛn gat det kul täni. Kä buɔ̱mdun jat mi cua̱th kɛ wi̱i̱ Kiir. Kä kueny kɛ naak yɛn ma pua̱nykun. Yɛn a do̱ny a ŋɔm ŋɔm. Ɛ time Riɛk Macar. Ɛ ku yɛn bɔl celebrate. Mëë näk yɛn naan ɛ kueny Bol Mel dee yɛn bɔl dɔny. Kueny Bol Mel. Ŋuɛ kä yɛn kɛ pua̱t kä bɔl tɔ̱ kuany kɛ Bol. Jɔc nɛy ti thil mi ŋäc kɛn mi thil mi te wi̱i̱diɛn te ni cɛth wi̱i̱diɛn kɛn cɔw. Tɔ̱ yɛn ŋu. Kä Kiir jɛn kuany na kɛ kɔm te näk na. Cia nɛy Riɛk Macar cia lat ba lɛl yɛ mɔ. Thil ram mi dee lat mi ŋa̱c ram mi ŋäc lat ɛ Kuoth kärɔ̱. Dɔ̱ŋ yɛn bul kɛ kɔm ni ti kuany Kiir kɛ jɛn. Ku yɛ la puɔl rɔɔdun nhiam Kuɔth kɛn nhiam Kiir kɛn ɛ gɛɛ la duaar. Dɔ̱ŋ yɛn bul kä ŋuɔ̱t ɛ Kiir bi yɛ mɔ kɛ kɔm ni mɔ ŋäth yɛn. Ŋuɔ̱t yɛn bul dɔ̱ŋ yɛ. Kä thilɛ ŋun dee ben thilɛ Kiir kɛn ɛ gɛɛ am bi kɔm bi ŋun kɔm bi tëë kɔn gaat naath yɛn ji̱ gɔaa Riɛk Macar cia bi nyɔk. Bi nɛ yɛn näk bia thil kuay kä Junub. Kɔm ba ŋun a kiɛ jɛn the same kɔm, jɛn the same kɔm nä kɔn te Bol Mel gua̱n jɛn bi ben ram diriŋ ciɛ Bol ko jɛn the same Kiir. Ku yɛn bä la dɔny nhiam Kiir kɛnɛ gɛl a nɛy de thilɛ mɛ ŋäc kɛnɛ. A kɔm dun ɛn mi ci tëk a Nuäär kä Junub. Ɛ? Kɔm ci tëk a Nuäär, ja̱a̱n mi ci yɛn ŋun. Kɔm dɛ ŋun a kiɛ te näk Nuäär. Ku yɛn la dɔny ni Bul mi ca ŋak woc, ci ŋak ben, bia Bul nyɔk a dony. Nhiam Kiir kɛnɛ gɛɛ. Cia bi te kuay Jɔn ko gat der guami. Yi ki guami kɛnɛ dual cuɔ lual baka tharun dɔm mac guam pɛk kɛ tuadun kɛ Kiir kɛl. Na de lɔn ko Kiir puɔt kɔn. Jɛn kuany kɔn, jɛn moc ji̱ kɛ macɔ. Jɛn naŋ kä magabɛrɔ, jɛn läk kɛ ji̱ kɛ juacɔ. Ti lat kɛn diaal lat kɛ Kiir. Kɛr wi̱c nath bäk. Kɛr wi̱c nath bäk bi nɛy ŋu lɛl kä Kiir puɔt kɔn kɔn diaal ku yɛn Bul a lɔny kä jɛn the same Kiir jɛn kuany ram a dɔ̱diɛn nä kɔn. Bä ram ma lɔ woc ɔ cɛ thuɔ̱k ɛ näk nath cɛ tetdɛ luaŋ bɛ cu lam lɛ nuŋ bä lɔ bɛ nɛk. Bia Bul ku la dɔny kɛ ca nɛk nath ɛmɛ woc. Dɔny yɛn Bul. Kä ŋuɔ̱t ɛ cäŋ ca ka̱m ji̱ Gɔal IO family business. Bia bi nyɔk ko näk nath tuɔk yɛn ji̱ Gɔal IO. Näk yɛn a te Kiir. Ɛ Kiir bi yɛl a woc bɛ lɛ ka̱m ram dɔ̱diɛn ŋuɔ̱t yɛn a gak ɔ. Mi ti ma ca wi̱i̱ kɔam. Ɔ Riek Machar cɛ te wi̱i̱ kɔam mëë diɔ̱ɔ̱k nath kä South Sudan. Ɛ gan Nuɛr mɛn ci ti gɔ̱. Ɛ Nuɛr ɛn ci yɛn ɛ ka̱m raak kä refugee camp including Juba. Riek Machar kɛn mɔ kä UNMISS. Ɛ bɛ kɛ guil. Kä mi ɛ gat dee yam a jiäk mi ci wä kä Juba. Ci Nuɛr cɛ dee te kä refugee camp ciɛ ley duaar. Ciɛ dhuu. Ciɛ ci gat dee te rɛ UNMISS ciɛ cɛ ka̱m raar. La Nuɛr te kä refugee camp kä Juba naŋ kɛ yɛrɛc Riek Machar. Bik bä raanɛ. Bɛ pua̱n buɔl kɛ kɛnɛ Kiir kɛn nyaadɛ pa̱k kɛn kuënɛ ji̱ Warap. Ko dhol ja̱a̱nä. Cɛ wä nɛn nɛy kuay ci ti ca lueŋ kä UNMISS camp ko nɛy te UNMISS camp ca kɛ lueŋ. Ci report in bɛ raar kɛ 2021 kä UN. Ti wut kɛl kä ruac jɛn gɔaa wi̱dɛm. Wut kɛl kä ruac report mi ci bɛ raar kä UN kɛ 2021. Mi ɛ gat dee ci loc kä Jum mɔ. Ciɛ cɛ kä ka̱m raar. Ca yi jiök bia raar kä UNMISS camp ko UNMISS camp luɛŋ kɛ na thi̱n raan wä dhɔr gua̱ndɔɔŋni ba yi mɛ kɛ 5 years. Mɛn nɔ ci Junub kɔn gɔaa ba ji̱ luɔk wi̱i̱ luaak guur ko ca ji̱ bɛ luɛŋ kɛ dhit mi ku ci gɔaa bi thi̱n kä jacɛ ni Jubɛ. Liŋ nɔ ci na dee bɛ raar kä UNMISS camp ji̱ ka tuɔ̱ɔ̱m kɛ kui̱diɛn ci na dee yiɛn ci rɔp ci Riek Machar ciɛ dee kä refugee camp yɛn gaan lath ku yɛ lɔ riak duk ti göl cia culture gɛr kä Ethiopia. Culture bär cia nyɔk yɛn ka tuŋ lo̱k yɛn ben dhɔran cia ti ri gak kä refugee camp kua yɛ lɔ luɛŋ. Wut jäŋä ciɛ kuäär ciɛ kut kɛnɛ gaat däman ciɛ kɛ naŋ wi̱i̱ kɔam. Ku Riek Machar la wä tɛmɛ ŋäc dɔɔny ni buɔl kä yuk pa̱r kɛnɛ kuën nyaakɛ. Ɛ Kiir. Gaat nɛn nath. Nath kä Libya ni, nath kä refugee camp ni ɛ bä wɛɛr. Yɛn ɛ kä Jub ku yɛ la puɔl buɔt. Yɛn ɛ puɔl buɔl. Riek Machar kuɛn ni puɔl ni Bul kɛnɛ nyaadɛ kɛ Kiir. Gaat nɛn nath kä refugee camp. Kä cɛ wä kä Jub. Kä cɛ wä kä UNMISS. Ko yiec te bar kɛn rɔ kä UNMISS ci dhɔr gua̱ndɔɔŋni ni UNMISS. Dee kɛ te raar ci kɛn gar cal mi ni diaal te raar kä Jubɛ. Nope. A jɛn kula te lɔc Riek Machar rɔ ca ni rɔ kul gak rɔ ji̱th kam ci ley. Ko bɛ kulɛ mi̱th kɛ jɔkdiɛn. Ala car mi ni diaal a ti jɛn wee ca cu lam näk Libya banɛ yɔɔ duec. Ci nɛmɛ tɛn nɛn luaak Kuɔth banɛ yɔɔ duec. Ŋu. Jɛn culture ca kam kɔn Riek Machar la ci kɔn slave. Ci raan ni dhɔr gua̱ndɔɔŋni wi̱i̱ luaak guur bi pur kɛ te du. Ba yuk la duec ci lam cɛ li̱w thiaŋ cɛ dap kɛ cuɛk ba dɛk rɔ bi ji̱th kam. Ɛ ca näk Libya ɛ cɛ tɛnɛ. Ɛ ci Riek Machar kɔn kulɛ jek nɔ. Ala yɛn ala kun puɔ jakä ɛl din. Mi kui̱ yɛn including Galurɛt. Galurɛt cɛn bä cudu nta. Nɔŋ ni ji̱ kä la ben kä la video cudu. Kun puɔ jakä ɛl din. Mi ruac kɔn. Ci nɛ ruac kɛ 7 day ago kɛnɛ dɔlɔr kɛ lol gar Kuɔth kɛ puɔ̱nydɛ kɛ kɛn gar ki̱i̱t diɛl kakä ma kal ruac kɔn. Ci kɛ rɔ rit. Ala yɛn ji̱ gɔal a iwä family business thar mun kun. Ko thilɛ ram mi la mi cia la Riek Machar bi la kɛ juac kɛɛl nir kɛ 2026. It's X. It's X. Cia lat gadi. Ciek kɛ jiök thɛr mut kun ram bi ciek kɛn gat pin tɔ̱ɔ̱cɔ wi̱i̱ luaak gua̱n kɛn man dɔɔŋ. Nakä yɛ kumɛ Kiir cua nööŋ a dɔlɔr kä ŋa̱t kä TV cia dɔlɔr. Cɛ wee ɣa̱c yɛn cu lam truk ɛlɔ̱ŋ. Cu dɔlɔr nööŋ kä TV jakä TV tekɛ ni kä ɣa̱c radio. Kä ŋa̱t mi la riet mɔ. Ala mun kun thɛrɛ kä. Gaat Bul bek ram bek jakä jakä cik loc dhɔr yɛn ni Wulaŋ diw ga̱a̱c kɔ ci dhɔr Bul Mel kɛnɛ Makuei Lueth kɛ Kiir Mayar kɛ Makuei Lueth kɛ Yuɛr Museveni. Kä loc dhɔr yɛn kɛ gaat Bul bek gaat kɛnɛ. Kä loc dhɔr yɛn gaat nyaŋ Kiir kä loc dhɔr yɛn mi tëë gat car mi dapä kä raay. Gat lony kɛn rɔ mi go̱r ko̱r Kiir ciɛ cu lam rɔ dɛ yiöör rɔ raar kä Nathir. Jɛn ci lat ga̱a̱dɛ. Ɛn ram mi lo̱kɛ bi ci nyɛ liɛth thɔr dhɔr yɛn kɛn gaat Bul bek ba thar a dɔp kɛ mac. Bɛ pɛl kɛ tuɔtdɛ. Ca jiön ji̱ cua nyieny jɛ nɛ Kiir ciɛ cu lam. Bär yör raak Nathir. Bi yɔr kä Jubɛ. Min tɛrkɛ ci Nathir tɛrkɛ ni kɔm te Kiir ci Kiir nyuɔr kɔm nyuɔr Kiir kä Jubɛ ci dhɔr ci nyi lieth. Yɛn gat car mini yɛn bi yɛn liŋ. Yɔr kä Jubɛ Kiir jakä Jubɛ. Mi ciar ji̱ yɛn a cu lam ti kɔm bi yɛn ka̱n kä Kiir kɔn ɛ Kiir juec. Cäŋ cia Kiir juec bia ji̱ lɛn dial cu notify. Ɛ cu jiök yɛn a yɛn gaa lony kɛ ro̱o̱ dhial tɔrɔ ŋuan ɛ. Mi ŋi̱n kui̱ nhial la luŋ ŋɔ̱a̱r. Ca wi̱i̱ kɔam a kä ŋa̱c ben a ji̱th kɛn ŋun ɛŋ. Ɛ i̱ cu lam ben i̱ dial cu ga̱a̱c ci dee ba dhɛr kä ŋäc kɛn i̱ ba weekend cua tha̱a̱ŋkiɛn. Ci kɛn i̱ bi duŋ i̱ bulu. Ko bi kɛn ŋa̱c cu lam nyiŋ te ya yar cieŋ i̱ bɛ kɛ bɛ col ko yɛn ta̱a̱ danɛ. Mi ci ji̱th i̱ kɔn ka̱m kɔm mɔnɛ kɛn i̱ ŋun ɛŋ. Nyuur kɔn mac. Ko bi ŋak bä bi mɔ col duɔ̱ɔ̱r te jal rɛ cieŋ mɛ thilɛ luaŋ jɛn Kiir. But dee ŋuän kuanɛ Kiir bi cia Kiir juɔc. Ku yɛn ci yɛn tɛɛr lɛn tɛɛr yɛn kɔm ca nyuɔ̱ɔ̱r Kiir mɛ cɛ ŋuɔ̱t kɛ kulɛ pɛl lɛ den tɛn dɛ lɔcdɛ kɛn ji̱ gua̱a̱lɛ. Yɛn kɔm go̱o̱r yɛn kɔm ŋuɔ̱n cia go̱o̱r lɛn South Sudan. Mi ci yɛn rɛ kulɛ ji̱ kɛ la ku yɛn nɛ kɔn gaa duany gɛ kɛ cap ku cia nɛ ji̱ la kɛ kɔn ji̱ la ŋa̱r yɛn nɛ ŋa̱r. Kunɛ ko̱run la tɛk bi gat car mi dhɔk jiɛn a dhɔrɛ. Ɛ bä wä kä Nathɛr. Ko̱r ɛmɔ ba tɛk kä Nathɛr kä cɛ jɔr dhɔr guandɔɔndɛ. Ala wä gat car mi dhɔk muɔ jiɛn dhɔr guandɔɔndɛ bä wä kä Makal. Ɛ tëë ko̱r wi̱i̱ tɛr ba näk. Kun puɔc kɛnɛ Kiir. Mi kä ram liŋ muɔc rɔ kɛ Makal bi tɔc bi ji̱ dhual i̱ ji̱. Ca lar colɔ. This time mi wi̱i̱ ko̱r tɛk dhɔr guur dɔŋ thil kɔn rɔl. Thil kɔn rɔl thil no thil rɔl ilɔ kuoth. Tɛr ko̱r dhɔr muɔɔr dɔɔŋ kɛn guur dɔɔŋ yɛn a ja̱ŋ. Cäŋ i̱ ja̱ŋ guur dɔɔŋ ci wecdɛ cua̱th kɛɛliw. Bi ben kä nɛy ben rɛn thiek yɛn bi kɔn näk ni ja̱a̱ŋkun mɛn cia ja̱ŋ diaal cia kiliŋ bia kulɛ ben kä nɛy kɔn gaat duany. Ko cia nɛy päl ko̱r ja̱ŋ kɛ ma jur kɛ 3 years. Ŋuan diɛn 2025. I̱ kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kä ci yɛn kɛn yɛn ɛmɛ kä mut. Näk ma jur ni la rual län kä social media mi ma jur nyieny kɛ dhɔl. Kɛn yɛn mëë ben. I̱ kɛ wa cɔal kɔn a nuäär. Well. Mi yɛ mac. Thilɛ gat car mi̱th mi yɔr kä Makal. Ɛ Makal. Gat car mi̱th mi wä jiɛn mi dap kä ray bi nɛy thar a dap kɛ mac. Bɛ pɛl kɛ tuar bi nɛy ɣöör a lip mi ɣöör mi tekɛ Nathɛr bi nɛy thar a nyɔk a dap kɛ mac kɛn a jɛ kɛɛl. Mi wä ma gabɛl kɔl gat dɛɛt. Kɛn gat wä nya go̱o̱r ko kɛn wun ti pay jiɛn. Ala wu yɛn ɛ Riɛk Macar mi dɔ̱ŋ yɛn. Mi dɔ̱ŋ yɛn a dɔ̱ŋ yɛn a lia̱a̱. Lia̱a̱ ala death certificate ko ci jiök mi dan kɛ 2021 mi ti kɔn Riɛk Macar jäl kɛ death certificate. Mi ji̱ ran Riɛk Macar jäl kɛ death certificate. Riɛk Macar nɛy diaal tɔ kɔn Riɛk Macar tam jäl ci jal death certificate kɛn diaal. Kurun yɛm. Ok, kä yɛn ni Riɛk Macar bul dɔ̱ŋ yɛn. Dɔ̱ŋ yɛn lia̱a̱ mi kɛn yɛn ɛmɛ liŋ. Liŋ jɛ walɛ. Ko ram kuany na ci ɣän kä ci Bol Mel ɛ Kiir. Ram a no̱o̱ŋ na ci wee no̱o̱ŋ lom mandun Riɛk Macar, lom mandun Riɛk Macar moc ɛ kɔm ɛ Kiir. Ci ram mi moc kɔm ni kä Junub Riɛk. Lar ruɔ̱n ci ram moc kɔm ni bia buɔl kulɛ puɔt. Tëë ruɔ̱n ci ram moc kɔm dɛ la jɛn mi ca kä mi wut jäŋä. Kä tëë kɛ kumɛ dɛ mi cɛ mi puɔm ja̱ŋ kulɛ ɔkɔɔrɛ. No. La ja̱ŋ jɛ kɛ cɛ kumɛ dɛ puɔm bi kumɛ ja̱ŋ ban juan mac. I̱ kui̱ yɛl gui̱n ni keth mi na luny thi̱n nyɔk the same kumɛ. Riɛk Macar kä thɛm mi cɛ mi tok la jɛn. A bɛ kulɛ wä lat bi kulɛ a wä na thi̱n. Bɛ kulɛ tɛr amä dɔ̱diɛn bi lɛ la jiɛn mi gat car mi dɔ̱diɛn bɛ lɔ yar. No. La jiɛn dun mi ci tok dhɔr guut dɔ̱ŋ. Riɛk Macar kui̱ pec kɛ wi̱i̱ luaak gua̱n. Bɛ ben yar dun mi ci tok mac. I̱ yɛ kulɛ ŋa̱c nɔ ciɛn kulɛ a ji̱ ko̱ri yär dun. No, cɛ yär jɛ. Bi tɛŋ nɛ kɛ diaal dun wi̱i̱ a luny ko̱ri kä jiɛn the same thing yɛ yar mac cɛ. Cɛ lɛ rɛ Garaŋ ci luɔt ni kɔr Garaŋ. Ca juɔc duɔl cu luɔl kä Nathɛr, ca juɔc Matip, ca juɔc Gatdet, tämɛ ca juɔc Kiir. Ŋä luɔt ni kɔr nɛn kɔkiɛn la nyikiɛn wi̱i̱ a yär bɛ luɔc kɔr ram ɛ dun a yär. Riɛk Macar thilɛ kɔm jɛ mɛ jek. Kä kɛn rɔm mɛ kɔm. La mɛ gɛ ni kɔm wut jäŋ puɔ̱ny ni ja̱ŋ. Riɛk Macar puɔ̱ny nyuɔn ŋɔɔr a yuet. Kuoth ni cɔal teny la ra cɔl jɛ pi gaat Luthipɛr. Näk nɛy ti 700 cieŋ kɛɛl kä lɛr. Ku lut ni puɔ̱ny nyuɔn. Ɛ puɔ̱ny nyuɔn ŋɔɔr a yuet ɛ wut Buɔɔr. Riɛk Macar. Gak dɛr ca kuɛn ja̱a̱ŋ. Ci gak kuɛn ja̱a̱ŋ. Puɔ̱ny ni ja̱a̱ŋ. Ciek ni ja̱a̱ŋ ni nyal tɛt. Tɛt thɛl nyi luaak man thi nyaadä jɛl nyal ki̱t kä kär. Ni ja̱a̱ŋ tɛt. Jɛn i̱ kukɔ dhɔr ala ben kuɔl na kɛ wul ni ba cɔl thok bat ku ba ni kul kuɔl nɛt kuɔl na ja tɛt. Jɛn wi̱cdɛ ni caŋ i̱ kämɛ wut dhɔk mi nak ni kä Nathɛr wut dhɔk jɛn ala gɛm nɔ thɛm ci wut dhɔk lar. Kodi gurk ni wec kɛ ni kɔn wɛri. Bi wec ku lɔk kɛ li̱n kɛn ja̱a̱ŋ kɛn nuɛɛr kɛ ci ni weekend pal kor cɛ ruac. Jɔn kith mi lo̱k mi cä lat wä thar jiɛl ba yil ŋɔth kɛ 2026 a kɔn ci nyi li̱th kɔn gar kenä bi ni thar dɔk kɛ mac. Ba pɛl kɛ tuatdu mi wi̱i̱ ben kɛɛl a nil. Bi ni ɣöö lip mi ki̱r kɛ ni gɛɛ bɛ ben jek ca dhɔr a cuath kɛ kɛm kɔr wä pɛn mi tëë rɛy ɣɔaa kan dhɔr a mi cuath wut jäŋä. Kä thilɛ ki̱i̱th kɛn gɛ̈m mi la jäl kä ruaadɛ thil däman. Ca lar ni Ŋundɛŋ ɛ wa̱a̱dɛ mɛ mɛ puc in la pal a ci Ŋundɛŋ ɛ lar ɛnɛ, ni Ŋundɛŋ Macar. Riɛk Macar mi ŋäth ɛ Ŋundɛŋ kä ŋäth ɛ Ŋundɛŋ yɛn duaar diaal. Ŋundɛŋ ciɛ la ril gua̱a̱r thilɛ mal kɛ yɛn den ɛ ŋäth. Ma dee yɛn wi̱c mi wä lɔ̱r ɛl kä rɔ̱dun kä bia lɔ̱k bia thɛr ba̱a̱y wi̱i̱ yɛn kä jiɛɛl kä kec ciɛ dee jiök. Kɛ waŋ kɛl. Kä thil ji̱n. Kä ci Ŋundɛŋ lar ril gua̱a̱r thilɛ mal. Jek yɛn ni culture ŋuŋ ŋuth. Yɛ bi ji̱n ŋä kueth ni yɛ kä kɛn true story kɛ kɛn wɛn tɔ ŋuɔth ŋuɔth kɛ ti lar ti mi ci ben kɛ area diɛn ci ɛn jiök mi kɛ mi kin ben kɛ area diɛn ci ɛn dee lar. Pɛr yɛn di wä bia mi̱th kä rɔɔdun bi lɔdun dhor jabɛ wä yɛt. Dhol pi Bor. Bia wun nuɔ̱t dial bia kɛ näk lɛm nɛn ɛ gatdet kɛnɛ Parkul. Pɛr yɛn di wä bia mi̱th kä rɔɔdun wä yɛn bia survive. Kä yɛn wä pal yɛn Ŋundɛŋ kä ci Ŋundɛŋ wä ril gɔaa thilɛ mal. Riɛk Macar mëë däk ɛ Pagak ŋuɔ̱t ɛ tɔ jek yɛn kɛ dhɔr gɛɛ kiɛ dhɔr Ki̱i̱r. Yɛn dua̱r diaal kui̱ Riɛk Macar support. Ala wun Ki̱i̱r kɛn gɛɛ ti ci pua̱t kä Pagak. Ti pua̱t kä Pagak. Kɛn yɛn kɔn lan ki̱th ɛ däk kä kɛ bia kul bä lan ki̱th ɛ guic kä ki̱i̱r ci dee jiök. Yɛn ɛ Riɛk Macar mëë däk ɛ Pagak. Kä kumɛ a i̱ wä ram i̱ kui̱ kurit ɛ gatdet. Ɛŋu mëë ku Riɛk Macar defect kä a i̱ wi̱i̱ kä Ki̱i̱r. Riɛk Macar jɛn kɔn a i̱ wä kɔn betray kɔ a i̱ wä ci duŋ Riɛk Macar duŋ gatdet. Mëë ci gatdet ɛŋa i̱ wä Riɛk Macar cɛ thiay wëë kɔr Ki̱i̱r. Cuɛ dhɔl dial jiök. Jun rak yɛn dec in Bor. Mi ram mi kɛn jiäkni jɛn ɛnɛ ba dic bɛ mac kam nhial kä Junub. Ɣɔr ni muɔɔr kɛnɛ muɔɔr len kɛ nyaadu kɛnɛ ciekdu kɛ muɔɔr dɔɔŋ ti ca näk kɛ kiɛ dɔɔr ti dɔɔr. Ɛ tämɛ ci Riɛk Macar lar wen ɛ luɔc kɔr Kiir. Ala ɣöö mi kiɛn jek bi ji̱n a dec lo̱n dhɔr muɔɔr kä mi ci jek bi ji̱n a dec ber kä piɛl bi ben ŋiɛc. Bu ba ilɛ la dit Junub mɔ bä kɔn Pagak gua̱a̱ ci kɔn bä Pagak kuc kɔr mɔ kɛ bɛɛr dɔ̱diɛn. Gatdet ka thil a jathin. Yɛn Riɛk Macar mi ci yɛn puɔ̱ny nhiam Kuɔth kɛnɛ nhiam Kui̱r kɛnɛ gɛɛ ba yɛ la̱t nyiŋ Riɛk Macar ko yɛn cia puɔ̱ny mɛn wä Riɛk Macar jakä kiɛ gui̱i̱c ciɛ dee jiök. Ŋuɔ̱t te mi ŋuɔ̱t ku yɛn dɔ̱ɔ̱r kɛnɛ daar ku yɛn pretend. Ala wä ci yɛn kɛ yɛn animal kingdom ci yɛn human being ni. Cu gatdet cu dhɔl jiök kä Pagak. Riɛk Macar luɔ̱c ni kɔr Kiir mi gatdet ku yɛ ci nɛ kɔr Kiir. I̱ jun rak. Yɛn wuni Nuääri cia nhɔk ba yɛ ŋuth ja̱a̱ŋ ba yɛ nyɔk ŋuth ja̱a̱ŋ. Go̱o̱r nɛni cuɔ̱ɔ̱ŋ a bakɔ ji̱ cakɔ rɛl kä bakɔ di̱t da̱ŋ ŋi̱eec bakɔ ji̱ buɔ̱n kɔ gɔ̱r bakɔ jɔɔk kɔ gɔ̱r bakɔ ŋa̱c mɔ wun luɔ̱c nɛ kä jum. Mi ba nyɔn kɔ kuɔ̱m ja̱a̱ŋ ciɛ mɛn kiɛn ruac dɔ̱diɛn gatdet. Gatdet kä Pagak. Ci rɔ tit. What happened? Cua lar wä kap a gatdi cua gatdi kulɛ kuarar kä Pagak. Ca durɛ ni kɛ la mɛn gatdet kɛnɛ gatruth. Ca durɛ ni la mɛn kɛ taŋ. Mi wi̱i̱ taŋ bä näk. Ca jun rak cua thiec cä jiök ŋun a kɛ taŋ ŋun kin taŋ luäk. Cɛ wä nyal lam wut mɛ cä jiök taŋ a gat wec gat ma. Gat wec can taŋ gi̱ny. Gat maarɛ thil i̱ ci muɔɔr. Ci muɔɔr te ŋäth rɔ ji̱ Pangak bi kɛn a näŋ ji̱. Kɛ ɣöö Riɛk Macar mi ti wi̱i̱ mi ti rɛy ɣɔaa gua̱a̱mɛ kɔn gaat diaal ca dap ti kä nuɔ̱ɔ̱r te nhiam thil ram te ci man kä kɔn. Kɛ ɣöö mɛn ni wec Nuäärä mi ci lar ba i̱ näk ɛ nɛ Riɛk Macar. Ji̱n ɛ can kɔn lep ca Riɛk Macar can mɛ gua̱a̱ tɔt. Kɛn taŋ ɔnɔ cu taŋ lar ɣöö ɣän bä wä. Ala Nuäärä mi tiɛm bi kɛn lɔc jek kɛ ɣöö cä li̱w. Dɔ̱ŋ tiɛm mi ci kɛn jek ma ta̱a̱ raar mi wa̱a̱ li̱w bi kɛn lɔc jek ci kɔn lɔc jek ɛn. Riet mi ca la taŋ ala lam. Lɛr gatdet ɛ. What happened? Cuɛ ka̱m ni ji̱ Wulony. Wulony jɛn ɛ do̱ny rɛy ɣɔ̱ɔ̱k ciɛ nɛr ɛ dee cieŋ i̱. Kä Pangak. Wulony. Wulony ɛn ɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ taŋ gi̱ny. Lo̱k yɛ lo̱k jiɛk. Ɛ jɛn ɛ do̱ny ni jɛ rɛy ɣɔ̱ɔ̱k ciɛ nɛr ɛ kä Pangak. Dhɔra kä a yɛ dhɔr gua̱a̱r dɔ̱ŋ. Yɛn Riɛk Macar cia bi nyɔk gac. Ala kac kɛnɛ daar kɛ dual kɛ dɔ̱ɔ̱r ku yɛn a depend a bakɛ tharun dɔp kɛ mac kä Junub bɛ pɛl kɛ tuatdun. Tin cia lɛk nɛ kɛ run nath run nath cia kuny cɛ ro̱ŋ. Ci nɛ bi lo̱ŋ a cut bi col Kuoth. Ko ti yɛn yar ca ka col kɛ ca ka lo̱ŋ a cut ra la ka col Kuoth in te nhial. Yɛn ɛ Riɛk Macar. Nyin gat dee mi yɛn ka tiit. Ram a kɛn Riɛk Macar yam a yɛ kɔn a ku yɛl a tɛ ŋɔm ŋɔm. Riɛk Macar a nuɔr. Mi ci Riɛk Macar, mi ci Riɛk Macar la ba lar ŋak. Ji̱ rɔm na gaat ku. Ji̱ cu la rɔm na gaat ku lɛl tuat ku. Ala wut ji̱n panan. Ala yɛn a puc kɛ yɛn duaar. Tɛn a cok kɛn a cɛth wi̱i̱dun yɛn ɛ Riɛk Macar. Tuat a kɛn gaat ku a rɔm. Wec yɛ dap kɛ thi̱n ca ji̱ cu lam ci thilɛ gua̱n. For the first place. Cia jiök gaat dap kä bäp di̱i̱t. Jɛn gɔl gua̱a̱r. Kä gɔl gua̱a̱r mi ŋi̱i̱c yɛ Nathir. Ca bä kɛ kɛm kurupɛn. Kä la jiök ji̱n pan harɔm na gaatku tuar nɔmɔ bɛ jiɛɛk. Guic yɛ ji̱n dun pɛl kɛ ŋäc ŋuanɛ dun pɛl. Kɛ ɣöö Nathir mi ca bä kɛ kɛm kurupɛn puɔ̱ny ni cien te thi̱n kä mi tuar kɛ. Ci wä bä te dɔɔr bä dap dɔɔr bä gaat kä rɔm dɔɔr. Kä la jiök gaat rɔm na gaat kua̱k lɛ ji̱n gaat rɔm. Kä Nathir ca cuath. Kuk la gaat rɔm baŋ dhɔr ŋa. Cu dhɔr dhɔr ni ci kɛ la wi̱ni kɛ kuay ŋa kɛn kɛ cɔw cɔw ni ŋa. That mean pɛl wun yɛn ni dee ŋɔ ca thil yɛ. Ala wee pɛl yɛn alɔŋ ku yɛn ŋɔak. Kɛn yɛ mɛ ŋäc ŋuan kɛn pɛl kɛɛl cɛ ka̱m ni yɛ pɛl kɛn jɛn ti yɛn ri yɛ komi ji̱ kɛ raa rɔm gaar ku a tuar ji̱n. Kua wec la cuath kɛ kua gaar dämaar a näk mɛ gaar kä ben ku la ki̱r wi̱i̱ muɔ̱n gua pek riɛm dɛn. Thilɛ kuan thilɛ mar ca wi̱c ca cuath rɛy ŋäthä. Ku la ji̱ kɛ tuar ji̱n tuar jiɛk. Tuar ti cir mi dhɔm. Ti mi cuath ti gat mi näk. Ti gat mɔ mi näk bä kä ŋuɔ̱t dee tuar yar kä näk ni gat dämaar gua̱a̱n ti kul tuar thi̱n jɛn ca cuath thilɛ kaar. Puɔ̱ny ni ba bɛ nyɔk kɛn. Otherwise mi ka̱n jɛ bi dɔr anaŋ. Yɛn ni ca yɛn puɔ̱ny nhiam Kuɔth. Mi cɛ ku kɛn cia puɔ̱ny nhiam ni ku cia ni jɛ kɛ la puɔ̱nykun. Ci yɛn puɔ̱ny Kuɔth cak na ku Kuoth ci cak la ti gua̱a̱p tɔ̱ɔ̱c thi̱n bi kula ker bi tɔ̱ kula dɔli. Ku yɛn bi kula tuar bi kula doctor bi kula dic bi kula kuäär bi kula pek mi cɛ dɔl. Ku yɛn yɛn wee pɛl yɛn ma cak yɛn wee nhök nath nɔmɔ. Nhök kɛ cuɔth wi̱i̱ kä da̱ŋ mar kä thɛk kar ba kula jiök kɛ ki̱n ji̱n panan kula ki̱n ŋu. Kä mi ki̱k ji̱ kar kä yit tɔ. Lɛn kualɛ cäŋ kar jɛn puɔ̱nyi. Kar tin tik tin ti la wee weydä kɛn kula puɔ̱ny. Bi buɔl kɛn kula pua̱t bi ka̱k kɛn kula pur ba kula wa wee cieŋ kɛn wee dan kɔn cieŋ. Jɛn kualɛ puɔ̱ny. Ku yɛn wi̱i̱ lɛ cua̱th näk yɛn gaat. Bi raan kula ji̱ ji̱n panan la cian ni jɛ la kɔn kɔn jɛn. Kiɛ kɔn duaar wɛl ɛn ma tuarkɛ ma ci can. Mi tëë gat car mi dhämi ci ji̱ ŋut tɔ kɔr ma car cu lam tuarkɛ jɛ ma yɛ can ɛn la dɛl kä Nathir ma kan la rɛk ma car. Ɛ la dɛl kä ci nyil yɛth. Guaarɛ lam cuɔth thuŋ ga̱ kiɛn ma jiök ki̱i̱r. Thilɛ kar ŋuɔn mi ci adäm mi kar dhil ti yieth kä buay puɔth dhil rɔ ŋap. Kɛ ɣöö diɛl ala jɛn tɛc cuɔ̱ɔ̱ŋ cuɔ̱ɔ̱ŋ jiäk yɛ kar guut dɔ̱ɔ̱ŋ. Mun guut dɔ̱ɔ̱ŋ jɛ la buɔ̱mdu ɛn mi thil mi cɛ mɛ kar diɔ̱k ti cɛ yieth kä buay puɔth. Di wä thak yieth dhil rɔ ŋap. Otherwise di gua̱a̱r dap kɛ ɣä thi̱n di gua̱a̱r go̱o̱r di wä dhɔr gua̱a̱r kɛ ciöt guut dɔ̱ŋ jɛn moc cuɔ̱ɔ̱ŋ jɛn moc buɔ̱m. Jɛn moc luth jɛn moc ŋi̱ny ŋuani. Jɛn moc riaŋ. Lakin a pɛl di wä bian a jiök mun kuni kɛ cuath kɛ iɛ politic cɔl inɛnɛ cu kä politic. Dun la tual. Ci politic. Ɛn ɛn la politician kɔn ɛ kɔn duɔth kɛ gat diet cɔl leader. Ɛ kɛn kɔn the best politician kä South Sudan. Ɛ la Riek Machar ɛ kiɛ lɛr nɛk nath. Ci politic. Politic cɛ wec cuath. Cɛ bieni cɛ jakä ti ca lath ri tubä la lakɛ ni bieni politic. La no̱o̱ŋ ni na kuan. Ala kar ɛ kɛn a nhɔk ni kɛ ɛ kɛn a com ku kar jɛn com ni jɛl a jɛl a jiath tëëk ni mɔ karu. Cuet gu dɔŋ jɛn bil ti nhiam karu. Mi näk kar cal ji̱ politician cueth wi̱i̱ cal ji̱ politician ci na wec län kɛn ci panan wec tuar adɛ ci doctor woc. Ku ɣän doctor. Bɛ ram mi te rɛy kä ma gabär jɛn bɛ wi̱i̱ a moc a wɛl. Ku doctor. Panan wi̱i̱ a puɔ̱ny ni jɔŋ wi̱i̱ muɔ̱n jɛn wec dan nɛm. Bɛ kɛ wi̱i̱ a thädɛ kä bɛ kɛ cɔl ci nyi lieth. Ɛ kɛn bä ko̱r te ya̱a̱ŋ ben ka jiɛ kɛn jɔɔk. Ɛ ya nɛ Riek Machar. Ciɛ yɛ dee kueth kueth jiɛ kä bä yɛ kueth ni walɛ kuɛn. Mel yɛn ɛ kueth ni ɛn yɛ lueek cäŋ kueth mɛ cäŋ bi guäl ni bia ba̱nyä. Ciɛ yɛ lueek yɛn ɛ Riek Machar. Ko thäram kɛn cin ɛ kueth mɛ kun thɔɔr ci li̱w ciɛ kueth. Mel yɛn a cɔl politic jɛn wee yɛn kɛ yɛn duaar kɛ yɛn gaat duaar again kɛ yɛn gaat luɔm ni ko gat dilä. Ŋäc jɛ cɛ tuut dee lam dhɔr gɔɔr ram ni diɛn. Dhɔr guan dɔŋ wur mi ni diɛn ci tuut bi lam thi̱n. Bɛ gaŋ ni gɔl guan bɛ dak dee gaŋ bɛ wee gat dee cɛ kɔ wec kɛ wee lo̱k wee di bɛ wee wi̱i̱ wur ni diɛn cɛ tuut bi lɔ lam ca bi lɛ cɔl diɛl. Yɛn ɛn wä ca yɛn duaar a päc kuth cak la duaar 100% ko ci guan dɔŋ ni kɔn lar ji̱n wut la ya ji̱ kɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ gat gur mi duaar. Gat gur mi duaar ram mi näk. Ɛ Riek Machar la duaar ku duaar diaal la guɔ̱ɔ̱r. Ko du kɛn gat den nɛ kɛn taŋ kɛ gat wi̱i̱ duel gat wi̱i̱ duel Kuɔth kɛ kɔŋ cu raa ley kɛ lurey kɔŋ kɛ kun puɔc kɛ par kol kɛ bol kɔŋ kɛ kok ruɛɛ kɛ ma gɔk run diaal kɛ duɔth guet. Dun kɛn kɛ näk kɛ tut kɛ gat lun kɛn kɛ näk gat iti. Ca dee wä thil gua̱a̱r dee nyaŋ jɛ kɛ ko thil wun kuany kɛ dee gan man. Yɛn ɛn wä ca yɛn duaar ca lar ŋun dee ŋä riet gua̱a̱r thilɛ mal. Mëë cia rɛl ŋɔl yɛn lo̱ŋ ram ca näk ran wee ca näk ca däma näk Riek Machar bia lar näk ca kɔk yow bia juɔc ni ɛ ja̱ŋ. Cia gar dial tek cia kɛ juɔc wut ja̱ŋ cia kuɔ ben kɛl kɛ ja̱ŋ. Ku yɛ la wee tim dee yɛn jɛ Junub. Kɛ wee ma ca nyieeny kɛn gaat kɛn Nuääri ci jɛ ci wut jäŋä. Gaat ti naŋ ma gaat bɛ buɔ̱m buɔ̱m kɛn yɛn ma gaat cɛ nɛy ti jɛ. Cɛ nɛy ti ma ca kɛ duaar ku kɛn bul dɔny pan kä jɛ kɛn ɛ pan. Ciɛ rɔ mɛn kɛ bi̱i̱n jiɛl dɔr kɛn ria̱a̱t dɔaar. Kä thil ko̱r yath ɔ gua̱n lɛ kɛn ya ko̱o̱k ni ko̱r dhor nɛn kɔ̱kiɛn. Ci kɛn puɔ̱c. Ɛn bä ben ɛn ba kɛ yal nil. Doctor Simon kɛn ba rɔ nya ba ba̱ny dɔr ba kɔr kiɛɛr. Ɛn cuɔl ɛn ba kɔr kiɛɛr kɔ ji̱ guɛl a i̱ bä thar in dɔk mac. Pɛl kɛ tuɔt in. Kɔ ciɛ mi lin bi ni kɔn ben bi ni thar in kɔn dɔk mac no. Kɔ cikɛ dhɔr a riɔr. Cikɛ wun kɔn gɔw dial kɛ ŋa naŋ ma ga ber. Ci dɔth ni kɛ tet kɔ. Ala yɔ bi ram mi cieŋ mi cɛ lɔcdɛ nyuɔn bɛ kuany ni kɛ dhɔr yan ba lom ni jam bɛ kula wi̱i̱ tim mi gɔaa mi ci tuɔɔk bɛ buɔ̱m ŋɔ daak kodi ci dhɔr in thil kuän thil wi̱i̱ luaak gua̱n thil däman thil ɛ cɔw. Mi da̱a̱n dhɔr ma kuec lueeth cɛ thuɔ̱k bɛ kuan tet. Jɛn nhɔk yɛn ɛ. Yɛn ɛ Riɛk Macar jɛn nhɔk yɛn ci yɛn bi nyɔk bi ni thar run dɔk kɛ mac ɛn ram mi ɣɔɔ Riɛk Macar ba thar puɔ̱ny thar ba dɔk kɛ mac. Bɛ pɛl kɛ tuɔtdɛ. Thar ba dɔk kɛ mac kui̱ yɛn luɔtdɛ ala dɔk mac ba cuɔt kɛ penydu. Bɛ pɛl kɛ nhial. Jɛ la na lar thar ba dɔk kɛ mac bɛ pɛl kɛ tuɔtdu. Ci mɛn dɔ̱diɛn. Yɛn ji̱ gɔal a i̱ family business rial rɔk kɛ wuɔr. Rial rɔk kɛ wuɔr. Ko lia̱a̱ naŋ kuɔth mi cɛ muɔ̱n i̱ ji̱ kɛ jɔk. Kɛn lia̱a̱ mi lëë raan i̱ la can la bi kulɛ li̱w jiäk dɔɔr. Gua̱a̱n lia̱a̱ bi li̱w cäŋ kɛl ko lia̱a̱ kɛl. Thɛr mɛkun. Yɛn ji̱ gɔal a i̱ family business bia rɔ go̱o̱r lɛn bia lɛn bia go̱o̱r. Gat dee riam a jek bi nɛ col rɛydun. Nyuur kɔn wi̱i̱ mac te kɔn ku gat dee riam a jek cɛ dee tɛth baŋ ci wut dee tɛth baŋ. Jun rak. Mi tëëk ram mi ci kɔk mi ci bul kɔk ɛn cu lam gat dee riam a jek cɛn dee kɔk. Mi a kɔk mɛ gaar kɛ te kɔk Riɛk Macar. Cɛn kɛɛr gat dee mi te kɔk Riɛk Macar. Bɛ ŋa̱c wä jälɛ kɛ death certificate. Ku ram mi näk guur ci dee te kɔr kɔr kä guur mi nak jɛ te dee ken yɛ col ci ji̱n wut. Ci ji̱n wut. Ala wä mi ci gat wet bel jɛ pälikä. Yɛn ji̱ gɔal a i̱ ɣöö kä ya i̱ pälikä i̱ jun rak kuɔ ja jɔɔni. Cia bi nyɔk. Cia bi nyɔk. Wä ki̱r kɛn ɛ gɛ jakä Libya li̱w ni kɛn jiäk kɛn dhɔl diaal dhɔl dee li̱w kä Juba. Kɛ kui̱ ciek kɛn ɛ gat kɛ ram mi di̱i̱t li̱w ni kɛn jiäk dɔɔr. Mi ɛ gat dee ciek dhɔl dee jiɛn i̱ lar yɛ yɛn dhɔl ci bi näk juath kɛn dhum. Kɛ kuil jun rak. Bi raan li̱w kui̱ny man kɛn man kɛ nyaatdɛ kɛ ciekdɛ. Ku dhol in wä lo̱ li̱w dɔɔr kɛ Libya ni cikɛ lɛr ɔ la li̱w nɛn panan ɛn ciɛn tekɛ politik. Kɛn dhɔl yal ci lɛr ɔ la thaal luŋ lɛ kɛn muk ni na kɔn ja̱ŋ kua wi̱i̱ diaal cuɔth ja̱ŋ. Kɛ kui̱ Riɛk Macar. Yes. Yɛn ɛ Riɛk Macar cia bi nyɔk gat car mi dhɔm wi̱i̱ a cɔl ɔ. I̱ panan ji̱n ci dee kueth. I̱ ci wä kä politik ci bi nyɔk mi wa jɛ bi ŋa̱c wä nɛɛk duee cu lam. Bi ŋa̱c nɛɛk duee cu lam mi ji̱n dɔ̱ŋ tuar ɛ la wä ɛ can ɛ tuar mi ci yɛn jɛ ki ɛ can ni thil i̱ cɔw thil i̱ gat ɛn cɔw dä. Ci panan thil gat i̱ cɛ da̱a̱p thil bulä mi cɛ puɔt kä thil bulä mi puɔt kä thil bulä mi puɔt. Mi jɛn ci yɛn jek bi yɛn ɛ cam na ala mi la ka̱a̱ŋ a gaat ɛ kuoth ɛ pen jiök tɔŋ i̱. Kuan gat ɛ ku lɔ cam jɛn ta̱a̱ nɛn ɛ Macar kɛ ŋak ɛ ji̱n pa̱a̱tɔr ɛ curi thi̱n ku wec nuɔr ku kɛn la ku kɛn la ci kɛn ku nyɛ kɛ pi guɛr kɛn ɛ kiɛk thi̱n. Ɛ ji̱n pa̱a̱tɔr ti kɛ pi di ray mi ci ayo bi tuar kɛ jiɛk ŋak pay kuan ɛ ŋak ayo ni ji̱n ca yɛ lom ŋak gat ɛ ma daap ɛ ŋak ji̱n kɛ kuan kä yo ci li duel ɛ gua ji̱n can is. Anɛ riɛŋ ŋɔm ciɛn bi nyɔk mi ni jɛ run ŋɔth kɛ 2026. Liŋä jɛ mi dɔ̱ŋ yɛn bɔl ŋɔm ŋɔm i̱ te wun ɛnɛ i̱ te kɔm Bol Mel ɛnɛ yɛn ɛnɛ cieŋ i̱ dɔ̱ŋ ba ka̱m yɛ. Kɛ kɔm ɛ jɛn kɔm ɛ näŋ nɛ cieŋ i̱. Kɔn gaat Nathir. Kɛ duŋ kɛn kiɛn ma ya̱r a woc kä wani gak canɛ rɛ näk kɛ Riɛk Macar min tëëkä Jubɛ tëëkä Jubɛ la jɛn bɛ ki̱i̱l li̱w dɔ̱ŋ ba kulɛ ka̱m kɔm a thut kɔm ma ɛ ɣöö. Kɛnɛ a ji̱ thilɛ mi matkɛ. Yɛn ɛ Riɛk Macar min la duŋdun min la cuɔ̱ŋdun dee yɛn a jɛ kɔm Kiir. Mi yɛn Riɛk Macar jɛn bia kuäärä kä cɛ wä mɛt a kuäärä mɛn ji̱thɛ. But mi tëëkɛ dat dua̱r mi tekɛ delusion wi̱i̱dɛ mi la guic Riɛk Macar ba kuäärä Junub kɛ dɔ̱r nɔmɔ. Ala pik macdu. Joc Kiir cäŋ a ci Kiir joc. Ŋu lat kɔn mɔ. Kä Kiir juuc ni bi ni lɔ nyɔk juc ko mɛn ben ji̱th ba ŋa juɔc ba ŋa. But mi ji̱ nɔŋ ba kam ni yɛ tit in ji̱ gɔl a yɛ family business. Is X. Riɛk Macar kɔm Kiir cɛ bi jek a ruac kä cɛ bi jek a ko̱r kä cɛ bi jek a lakin kɛ puɔr Kiir. Mi ci jɛn piɛk mɛ kun kä yiö rɔɔdun raar wecda kä Ala Nil. Yiö rɔɔdun raar in ji̱ gɔal a yɛ family business Ala Nil kubra yiö rɔɔd raar thin. Bi ɣä kä Juba mi kui̱n gua̱rɛ bɛ ɛn kui̱n gua̱rɛ. Bɛ nyuɔ̱th Juba gua̱rɛ ca juɔc thin two time ji̱ gɔal a yɛ bɛ nyuɔ̱th yɛ. Bä nyuc jakä Jubɛ jɛn gua̱a̱k go̱r jɛn kä jɛn kɔm go̱r jɛn cia go̱r kɔm Nuɛr kä ŋuan kä cia go̱r kɔm ci nyi liɛth ci jɛn puɔc. Nak ni ba thar ni dɔm a kun puɔc cia bi nyɔk raan mi wä kɛɛr nil ci bi la kɛ juɔc. Ci bi la kɛ juɔc. Wër kɛɛl nil wër. Kun puɔc kɛɛl nil wër kɛɛl nil ci bi nyɔk. Cikɛ wä 7 days ago. Ci te 1 week right now kɛ Makal. Wër kɛɛl nil ci bi lak bi nyɔk kɛ juɔc. Mi lo̱k wä kä Jubɛ i̱ kul wian näk ni gaat kɔ. I̱ cia kul jek la wä piɛr ci yɛn puɔc. Ɛn raan a yɔr dhɔr guan ɛn raan a yɔr dhɔr guan nɔɔni. Ba kɔr wä tɛl kɛnɛ kiɛ dhɔr guan nɔɔni thilɛ kɔr ral komi ran cia nɛ ɣer kɔn ɣɔ yɛn ɣɔn jur kɔn. Again yɛn kɔ yɛn ja̱a̱ŋ kun ɛn raan a kɔ yɔr dhɔr guan nɔɔni. Mi ci jiɛ kam na kɛ ja̱a̱ŋ kɔ ɛ time kɔ bi nɛ fix it. Mi gɔw kam kɛ ja̱a̱ŋ kun ɛ time kɔ bi yɛn wä nyɔm mi dak yɛn. Jɛn kiɛ dhɔr kɔth mi ci jɛn kan mɛ kun wiak Jubɛ yɔr kɛ Jubɛ. Yɔr kɛ Jubɛ. Kun puɔc ja kɛɛl nil cɛ rɔ rit kɛɛl nil cɛ luny jɔk nyɔk kun puɔc Kiir Mayar jɛn jiɛt Junub kun kɛn kun puɔc wek kɛɛl nil. Dhɔr cɛ dak kɛn dak mɔ. Ɛ Kiir. Kɛ kun puɔc cɛ raan jiɛn gat car mith mi dap kä ray mi ca kam kɔm bɛ tɛ dhɔr guan dɔɔn mi wi̱i̱ dhɔr guut dɔŋ ba̱ny piny ba thar dɔk kɛ mac pɛk kɛ tuɔt. Mi ca kun puɔc woc. Dɔaar diaal banɛ Nathɛr ba̱ny piny ɛ tɛ banɛ wä lɛl guk la kɛɛp tɔl. Cɛ wä ay kä Jubɛ. Rɛy dɔlɔ. But kɔn ci nyɛ liɛth dɔlɔ dan ci nɛ thin kɛ mɛ rɛ gat wä gat kuɔth thin kä ta̱a̱ thin kɔn ɛ kun puɔc ci yɛ riɛm lɔny kä Jubɛ palɛ Nathɛr. Cu na walk out. Cuɛ ciɛ rɔdä kɛ biak rɛ cɛ wee cieŋ a cia cukɛ guel guk. Nyu na wi̱i̱ luni jɛ biak kɔl mi yɔt rɛ kɛ. Cuɛ guɔl gat wee ma raar. 2016 ɛn cien gɔaa lɔŋ nyiŋ kɛ tuɔɔk kɛ nɛ kɛ gaatdä. Ɛ i̱ kɔn go̱o̱r kɔn gat wee ma jɛn cuɛ guɔ̱ɔ̱rɔ. Pa na luny na luny thin duɔl thil ni thin kɔn ci nyi liɛth. Kɔn gat kɛn kɔn gat ma jiök ki̱i̱r. Kɔn la Nuɛrɛ cia jiök ki̱i̱r ɔ wec kac li yut kɛn ni ŋut lɔ baŋ ya lar. Thil mi dee thany Junub Sudan thil ni kɔn ci nyi liɛth sex ni mi rɛ kɔn kä jalap. Ni kä ni mi rɛ ɛ DK. DK jɛn la kuäär kɛ Al Nil Kubra, Al Nil Kubra. Dhɔran kɛ liw kɛ ja̱a̱ŋ kɔn Junub cɛɛr. Al Nil Kubra kɔn. Dɛk dɛn i̱ kuɔr rɛɛ. Thil mi dee thany thil ni thin. Ci na walk out cɛ gat wä ma jiön mɛ liam lat yɛn mɛ. Ku ɣän the same hotel duɔl kɛ jɛ thin jɛ the same hotel tɔ̱ ɛ thin. Kan lara kan lara kun kuɛy kan la gat wä kɔk ni kɛ Jubɛ. Ma lia cia thany an dee tɛ gua̱a̱ liɛth. Kɛn tuɔɔk na thɛn an dee yɛ paal. I̱ bi gɛr cɛ bia capital ti dhɔr guut dɔm lom muɔl mi pay jek di lakɛ juɔc. A thut ca nɛ mɔ ca kɛn pɛth ŋuŋ ca dee paal. Cia bi ŋer no. Is ba cɔl a thok bat. Gaat kun kiir la ma thiaŋ. Kɛn kun kiir kɛ rɛk ma yar ba kɛ cɔl a gat daal. Cɛ wee ɣa̱c. Kɛ 2019 ciɛ jɛ cia bi nyɔk. Riɛk Macar ram a jiök mɔ la pälɛ lɛr pälɛ dhɔr ciɛ nɛ pälɛ dhɔr ciɛ ŋuan dhɔr ma kuec lueŋni. Bi ban da̱ŋ dhɔr a kɔn ci kɔn gar kenä. I̱ ba nɛ cɔl ji̱ thok bar ko̱di dhɔr ciɛ tuun dhɔr ciɛ tuun dhɔr ciɛ nɛr ciɛ ni nyɛ ja̱ny. Tɛt la Makal ji̱n kula kɛ tɔlɔ ba gar ki̱n din ma thia̱a̱ŋ kɛ nɛ rɛɛŋ kɛ kun ba kä kam caynɛ. I̱ ɣa da̱a̱r ba nɛ cɔl ji̱ thok bar. Cɛ wee ɣa̱c. Ca kuoth ca kɛ kuoth mi ti ram ti kɛ 2019 cɛ bɛ ŋa la video. Cɛ wee ɣa̱c. Ala wä dɛk ni kɔn kuay ki̱r kä ki̱c ni dɛk piny. Yeah. Ɛ ma ca dɛk aku kɔn kä Bentiu kɔn dan Bentiu cäŋ cɛ Bentiu cɛ dɛk cɛ kam ji̱ Warap cɛ nɛ ma kam ji̱ Awil cɛ ma dɔŋ ma cɛ than ŋɔ kä Lake State. Bɛ kul bɛ ŋä ni kɔn gar ki̱r kä ki̱r. Bɛ ni bɛ ki̱r kul bɛ dɛk piny. Dhara ma dan mi ŋi̱c ma mi ji̱n gan mi ci tɛn cɛ bi yuri kɛn show mi ci ji̱ dɛk i̱ gar ki̱r dit kɛ gar ki̱r dit kɛn gar ki̱r dit kɛn. Dikɛ cu kam ki̱i̱r wä kɛ la kɛ ki̱i̱r kɛ da̱r wä. Ma thia̱a̱ŋ kɛ ni kun guur ma jiɔ̱ŋ ni kɛ. Di nɛ cu lɛl lat jɔr kɔn gaat duany kɔn diaal. Di kulɛ ŋa̱c yɛn wär ma lät mɔ. I̱ wi̱i̱ gaat ki̱i̱r di cɔl ji̱ a da̱r. Tëë cir ŋä nɔn tuɔk ɛ. Ca nɛ ca kɛn a pɛl mi ca dee pal lar gua̱l in ba ŋi̱i̱c rɛɛdɛ. Cä wee cɛ bi lät over my dead body. Dhɔrɔ na kɔn gar ki̱n thil ci gua̱n ɣɔn a ca tuɔk kɛ ɛth. Ci kɔn ji̱ thok bɛɛr ci kɔn ji̱ thok bɛɛr kɔn gar ki̱n ma jiök ki̱i̱r. Ɛn ram mi jɛn ci gua̱n ɣɔn da. Bɛ wä kɔ ma gabɛr bi kɛn lat ki̱n ki̱i̱r jɔɔn bi kɛn ɣɔn tɛr gua̱a̱mi. Dhɔrɔ mɛ ca nɛy kɔn gar ki̱n kɛ ki̱i̱r cɛ dee tuɔk. I̱ bi raan nɛy ko̱r na i̱ bi tha̱a̱n a ka̱m ja̱a̱ŋ bi tha̱a̱n a ka̱m tɛt. Dee nɛy thar dɔk mac pɛl kɛ tɔt. Cä la ri̱ŋ ɛ 2019. Yɛn ɛ Riɛk Macar ti la ri̱ŋ. Ɛ te bum dɔ̱ŋ yɛn ɛ ŋɔm ŋɔm. Riɛk Macar cɛ bia kuäär. Mi yɛn ɛ time dɛ nɛmɛ. Yes, ɛ time dɛ kɔ tiek ɛ jiɛl. Riɛk Macar ci nɛ dɛ ka̱m kɔm South Sudan. Cɛ dɛ tuɔɔk. Mi raan wän nɛ Riɛk Macar nɛ ɛ time dɛ jɛn wä kɛ Bol Mel. Jɛn ɛ näŋ nɛ cieŋi. Nyuth yɛn ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ lek wä jɛn ɛ näŋ na cieŋi. Kɛ dee yɛn biɛt ni. Kɛ ɣöö Kiir jɛn wecdɛ, jɛn kuany na, jɛn woc na. Ram a cɛ nööŋ, wä bä la̱t lɔc Kiir. Ram a cɛ woc, la wä cɛ jiök cɛ ji̱ luaŋ, ɛ ŋak lɛl ben ɛ business. Duny cɛ dɔny Bol, that mean kɔm Bol Mel, ɛ jɛn ɛ näk na cieŋ i̱. Investigation is over. Yɛn ɛ Riɛk Macar. Investigation is over. Duny cɛ duny kɛ jɛ kɛ bi̱i̱n ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th. Investigation is over, the deal done. Min näk na cieŋ i̱, everybody ŋäc jɛ. Ku cɛ lɛ kɛ thok duŋ ca lat Rɛɛth Mɔc Taŋ kä la video. Rɛɛth Mɔc Taŋ ɛ MP kä Riɛk Macar kuanyɛ Kiir. Kä gak kɛ Kiir. I̱ yɛn cuar wi̱n ma takä Nathir näk näk nɛy. Riɛk ɛn tämɛ jälɛ kɛ Bol Mel, ku ca Bol Mel ka̱m kɔm. Well, right now, cɛ prove right. The investigation is over. But gat däman ni Puɔt Kaŋ ba ka̱m raar kuɔn puɔ̱c. Jɛn kɛɛl bi jɛn a liŋ. Ala pay man ni Puɔt Kaŋ kɔ jɛn star, am pay rɔ jɛ kɛ Junub, ba ka̱m raar kuɔn puɔ̱c ma ruan gat däman, gat waydɛ. Gat nɛɛrɛ, kɛ kun gat nyal cieŋ waŋ. Kä cieŋ bi cuk, ba ka̱m raar ko̱r cieŋ ruac kä Jubɛ. Jɛn ɛ Riɛk Macar. Riɛk Macar run ciɛ ben ɛ raar, it's X. Mɔ Kiir ɣɔl in bia cuŋ a yɛ kɔn ley in din te dɔɔr. Cɛ thuɔk. Wek Kiir ba dɔk ma pɛk kɛ tuɔdɛ. Thil ram luny Riɛk Macar. La duɔ̱ɔ̱r diɛl yan na kä Junub ba kɛ lath jɔɔdɛ. Ni kɛ 91 from today. Bi Kuoth kɔn cu pälikä banɛ move on. Kiir Mayar bi nɛ bi kä juɔn ɛ kap piny. Bi nɛ yɛ kuny kuäär dɛ kɔn thiek ti puɔr mi thil te dɛ riɛm. Cu wä dee yɛn a guic ɛ kɔm Junub Sudan di kam riɛk. Ya, yɛn ɛ Riɛk Macar kɛ duaar ɛ guic. Yɛn a guic kɔm South Sudan nɛ kɔn nɛŋ nath nɛŋ nath. La cɛ kula cɛ cieŋ mi cɔw lɛ li̱w. Mi cɛ, mi ba kulɔ go̱o̱r cɔw, mi cɛ thil ram, mi cɛ thil wun mi ca dap ɛ man thudɛ. Ba ji̱ däŋ rɔ garar. La wä ba ka̱m duarɛ kɛ duarɛ, riɛrɛ kɛ riɛrɛ. Nɛn na nɛn na darɛ kɛ darɛ. Is. Gua̱n kac, gua̱n kac mɔ. Guic yɛn a mi nɛ ka̱n kä Kiir den, ala Kiir ti dɛ gɔwlɛ dɛ. Kiir ti dɛ gɔwlɛ dɛ. Yɛn ɛ Riɛk Macar. Lip yɛn a la wä kɔm South Sudan te lät Kiir kɛ kɛn a gɔw. Ko cɛ kɛ la Riɛk Macar. Ko Kiir lät te gɔw, Riɛk Macar lät te gɔw. Dɛn ɛ cu ka̱n kä lät gɔw yɛn te lät gɔw yɛn mɛ dɔ̱ŋ. Yɛn a ca yɛn Riɛk Macar kui̱ kɔm te Kiir nɛ ka̱m Riɛk Macar. Kɛ lät te gɔw ti a lät Kiir ko lät gɔw ti a lät Kiir kɛn Riɛk Macar kɛn nɛ ko kɛn nɛ wul ja ka̱m nɛ kɔm Riɛk Macar ko kɔm mɛ kɔm ni kɛn kɛ Riɛk Macar. Ɛ Kiir. Mi Kiir na näk ɛ Riɛk näk na. That mean dee gua̱a̱r tɛn Kiir wi̱i̱dɛ ko̱o̱ŋ Kiir kɛn Riɛk Macar kɛn the same people. A jɛn ci na näk a kɔm ni kɛn ɛ Riɛk. Ɛ kɛn the same people ti ci na cu näk a puc. La yɛn a car a puc la na car a yɛn kɛ bi bul a dɔɔny Riɛk Macar da kuäär Junub la cari. Lam ni ja ŋäc yi mi la cari na mɔ. A la wi̱du ti juey dan cal dul di lan ci dul wal. Kɛ kɔm te Kiir ɛ Riɛk te thi̱n. Kɛ kɔm ni kɛɛl. Mi dan wä nyuur kɛnɛ kɛ tik kɛnɛ riaŋ kɛ pɛl kɛ luth kɛ pɛl kɛ ŋäc ŋuani kɛnɛ luth kɛ buɔ̱m kɛ mar ti carɛ dee ran dee nɔnɔ kɛ kɛnɛ te ber dee cuŋ. Dee kɛn na ja tik thaarɛ kä dee kɛn na mɛ kuän. Dee kɛn mar ti kual cuŋ ber. Dee kɛn ja gɔw. Kɛ dee kɛ kula kuar. Cikɛ mar dee. Cikɛ riɛm kɛn wä piny ci kɛn liak kɛn bɔth kɛn kɛn puat cikɛ mar dial dee. Well. Gu yɛn dee ni kan kä Kiir. Dee ni nyɔk käm Riɛk kä jɛn the same person. No. Well. Gu thar jiath. Mi li̱i̱m ni Riɛk Macar pa kuäk South Sudan. Ŋa bi rɔɔd moc rɛ kɛ dep dɛɛl. Kä mi ci jɛn kɔn nɛy tɔn ruɔ̱n diaal ya dap kä thik ti puɔt tuay wä ŋäcnɛ Junub Sudan. Cuɔ̱ŋ a bɛɛr kɛ tik kɛn riaŋ kɛ pɛl kɛ luth kɛ ŋäc ŋɔaani. Bia nɛy cu nyier mɛth. Go̱n nɛn wun mi thil tetdɛ riɛm mi jiɛn kä Kiir. Ci nɛy go̱r Kiir lɛr mi ciɛ Kiir. I̱ kun nɛy nyɔk kɛ Riɛk Macar. Ala kɔn ci kɔn diaal nɛy di kui̱ ŋɔak la wä Junub Sudan ci ram ŋäc ŋɔak thi̱n kui̱ ca Kuoth. Ku kui̱ ŋɔak nɔm. Mi ka̱n kɔn a ka̱m ci riɛk nyɔk. Kui̱ ŋɔak di. Ŋui̱ Kiir kul dui̱rä. Mi rɛ na mi di kul ka̱n kä jɛn kɔm kä Kiir a kul li̱w wi̱i̱ kuam cäŋ cɛ li̱w bɛ ka̱m ram a go̱r kä Junub mi cɛ ka̱m a yan, that's fine. Cɛ mi cɛ ka̱m nyaal mɛ ɛ jɛn. Ci wä dee ka̱m nɛn nath to nɛn nath. Mi yɛn ɛ time Riɛk Macar nɛmɛ ɛ time Riɛk Macar ci ben nɔ. Nyɛ Wundɛŋ, Nyɛ Wundɛŋ thilɛ kɛ, thilɛ mi ku connected kɛ jɛn la gat dee Riɛk Macar jiɛk ɛ. Mi ran a lar nɛnɛ i̱ Riɛk Macar da duŋ Wundɛŋ. Mi wal i̱ kok rɔ. Ku kɛn ci kɛn maar kɛn Wundɛŋ. Gat dee jun rak. Cɛn kɛ dee Riɛk Macar truk lɔŋ. Ko ti ni la ci wän gua̱th kɛn diaal. Riɛk Macar mi Wundɛŋ. Ŋundɛŋ dee wä ka̱p ni wec in cɔal i̱ ŋa̱t di. Ko gat di ŋɛ kar kɔn diaal. Ɛn mi wal ɛ kɛ rɔɔdɛ kɛ wal. Kɛ wal. Jɛn guur la guur kɛ nyɛ wal. Ja wä kɛ gui̱ cɛ dɔ jiök. Mi Kiir yɛ lom man bɛ ka̱m raar. Bɛ cu naŋ bɛ rɔ yɛn bɛ kuany la kuäär a yɛn kɛnɛ Adut kɛ Kiir. Kɔn thiek ti puɔ tuac ca nɛn nɛ kɛ Riɛk Macar kɛnɛ Kiir ci nɛ kɛ go̱r. Go̱r nɛ bi nɛ luny kä Junub Kiir ŋuɔ̱t kɛ läth gua̱n kɛn kɛ bi jiɛn wi̱i̱ kɔn kɛ mal. Kɛn däman Riɛk Macar ci kɔm diɛn lo̱k kɛ ci kɛ nɛn nɛ kɔn Junubin kɛn nɛ ci jiɛn ti. Ci kɛn tëk lo̱k kä Junub. Kä mi yɛn karkiɛn ci kɛn gɔw. Nɛn cikɛ dap nhɔk kɛn kɛ kar diak kä Junub kum kɛn. Mi ŋi̱i̱c yɛn ti kaar mi ci jiɛn mi tekɛ magabɛr ci riɛt Kuɔth lar Riɛk Macar kɛnɛ Kiir bia cu ŋa̱c mi la cɛr i̱ kɔm bi nɛ ka̱n ki bi nɛ ka̱n Riɛk Macar bi ŋa̱c wä ji̱n dɔ̱a̱r. Cu dɔ̱a̱r dɔ̱ŋ go̱r rɛy wä kɛ dɔ̱a̱r ram näk däman. Kar an tekɛ magabɛr kɛn kɛ lar in ɛ jiɛn bia Junub la cieŋ thɛn ɛ sex. Mi la ca Riɛk Macar daak kuäär Junub ti kɛ delusional. Banani ji̱ duel wal go̱n wal. I̱ ci Kuoth a jiök ti ram ci Kuoth a jiök Riɛk Macar ba luɔny te Riɛk Macar luɔny ŋa. Ɛ ji̱th luɔny kiɛ Kiir kɛnɛ gɛɛ kiɛ ŋun nɛ. Ca dɔl lɔŋ a ŋu wee la nɔ Kuoth a wee jiök ji̱ ba Riɛk Macar luɔny ŋu wee kɛn la Riɛk Macar ya ca yiɛn Kuoth mɔ. Kuoth ŋäth Kuoth dee ran ca yiɛn kɛ mɔ Kuoth la nɔ ba luɔny. I̱ ca lɛl cɛ ni kɛ yak ɛ yak ɛ ji̱thɛ. Cɛ wee ai ai. Ala Riɛk Macar kɛn la Kuoth. Kuoth thɛ kuän kä thɛ mar kä thɛ kar kä thɛ lɛɛr kä thɛ däman. Na gua̱a̱ny ci kuɛn thi̱n kuec kɛ yɛ Kuoth ŋäth. Ram mi lɔŋ jɛ la rɔɔdɛ ŋa̱a̱ ba wä tha̱a̱ jiath mi ci jɛ nyier amɛth. Nyier amɛth päl rɔɔd piny mi nyier ani mɛth. Riɛk Macar mi dee nath wi̱i̱ kuam mi kop bia na bä näk. Inɛ ni kɛn cuɔ̱ŋ kɛ kɛ Riɛk Macar cɛ ŋi̱i̱c bikɛ li̱w kɛn diaal. Mɛri jɛ tɔɔt mɛ ram mi ci dol juɔl kɛ Riɛk Macar mi ci la Riɛk Macar nɛnɛ ba näk. Yak ɛ yak ɛ ji̱ Riɛk Macar ɛ yɛ luth pär ɛ cɛ itɛn ca yɛ piny cɛn kuäär Kuɔth jɛ Riɛk Macar. Yɛn dɔɔr diaal mi bä la̱t yɛ Riɛk Macar jɛn cɛytan ca yɛ piny cɛn kuäär Kuɔth mi la cɛ ɔ li̱w ji̱thɛ. Imɛ ca yɛn ni diaal ci yɛn bikɛ li̱w kä Jubɛ kɛn diaal ni kɛ diaal bikɛ li̱w. Imɛ gaat tian tian ram ci dol juɔl Riɛk Macar mi ci mi tɛl lɔcdɛ ku ba Riɛk Macar la̱t ɛ jiɛk nɔnɔ kɛ la̱t ɛ ca lɛl ji̱thɛ. Cɛ wä wä. Ca Riɛk Macar cɛ ni lɔŋ a yɛr kɔn in naath. Ala wä ci ni a duar completely. A jɛn ni dan la lɛl a ki Europe ni Riɛk Macar lek a lat Europe dan. Ko Europe back in the day. Nyuur kɔn wi̱i̱ mac te kɔn wi̱i̱ mac. Kɛ thaak wäl mɔ thaak wäl kɛl ka thiaŋ ka nɛy. Cäŋ wäl diɔ̱k. 2025. Pay wäl kɛl cam gɔaa tëdɛ. Nɛ ji̱ Europe ti kɔn mi cikɛ duar ŋuan jek ti nɛ Riɛk Macar. Ti nhɔk kɛl la kɛn a näk näk back in the day. Mëë cä kulɛ ben cä kumɛ Riɛk Macar kulɛ ben guic. Cä wee cä Doctor Simon cä ji̱ anɛ cä ji̱ kumɛ Riɛk Macar. I̱ kɛn i̱ kumɛ gɔaa. Cä ji̱ ŋuɔl a gɔaa nɔ kɛ 2015. Ɛ i̱ kumɛ gɔaa kɔ nyiee ram kɛn a watdɛ. Cä wee kumɛ gɔaa. Ku la duŋ Kuɔth kiɛ duŋ Lucifer. Komi nyiee ram kɛ watdɛ thil kar dee rɔ dap. Komi kar mi dee rɔ dap kɛ bikɛ rɔ bɛ näk rɔ den wayɛ ŋu cak Kuoth ŋu cak kɛ kar ti bi rɔ bɛ näk rɔ. Kä ka la nyier ka nanan. Bikɛ rɔ ku duɔn kar ya dap ɛ Kuoth ti cak ala kɛl bikɛ kɔr yɛn nyier kɛ kɛl bi kɛn kul tɛr. Cɛ wä ca ni ram cak duar kum ŋäth kumɛ. Kum gɔaa kum Riɛk Macar. Kɔ nyiee ram kɛn watdɛ. Gua̱n dhuaar jiök cä jiök ji̱n a cä jiök mɛmɛ ji̱n ti psychology ku ti PhD. Cä jiök bi ŋuc tuɔɔr ɛ dhɔran ɛm ret. Cä ki kum Riɛk Macar kum gɔaa kɔ nyiee ram kɛn watdɛ. Mëë cä wee jɛ kui̱c. Cu lam ɛ ciɛ kun puɔc i̱ koc cä wä kä Nathir kɛ 2013. Kä dhɔr gua̱a̱r dɔ̱ŋ ci dhɔr Riɛk Macar Nathir ci kɛn jek la Nathir i̱ dhɔr Riɛk Macar. Lan gua̱n dhuaar la jiök gua̱n dhuaar gat thɔn bo̱r la dak thɔn la jiök. Ai, cian thok ki̱ny lieth mɔ dɔ̱ŋ jal lɛ li mɛth. Cɛ jiök la kɛ mɔth maal. Kɛ kɔn ki̱ny kɛ ci nɛ gɔk lɔŋ mi nɛ duɔr kueth ci dee kuɔn nyɔk. Kä mi ci nɛ duɔr liak. Ala mɛn Kuoth jɛ rɛ ŋäcɛ gɔɔydɛ. Kɛ kɔn mi ci nɛ kueth mi ca kueth Kuoth. Ci nɛ baŋ Kuoth ci nɛ kala rɔ bo̱r ci nɛ cɔl mi car. Ci nɛ mi dɛr cɔl mi tɔc. Ci nɛ mi yel nɛ cɔl mi yan. Ci gua̱n dhuaar jɛ kum Riɛk Macar kum dɔaar. Kum nyiee ram kɛn watdɛ. Kɛn wat. Nɛnɛ kulɛ nyiee di kulɛ ji̱ kuɛ di kulɛ bi ŋa̱l lɔ jɛ. Gua̱n dhuaar jɛ dɔla. Cɛ ji̱ kum Riɛk Macar ŋa̱k i̱ raan kiɛ ca kɔk yio̱w kiɛ. Ram bi dɔth cäŋ nɛ la kɔk kɛ ti mi ci wä kuk kɛ thiec nɛ kun la kɔk kɛ ti. Rui̱th ɛn a Kuoth mi yɛ la ji̱th kɛnɛ ŋun nɛ kɛ Kiir kɛnɛ gɛ. Mi la kɔk kɛ a kuan. Ŋu thil a kuan. Ko ca lar ŋa̱m mi thil a lia. Ŋu thil a kuan a dhɛm mi yɛn ɛ tɔ yɛn dɔaar. Mi nhiam Kuoth ŋa̱m mi thil a lia rɛy Baibul. A kuan mi la kɔk kɛ ki ŋu. Kuan ŋu thil a yɛ mɔ. Ko mi thil yɛ kuan ciɛ bi tɛ kar. Kar ba kɛ naŋ ram tɛ kuan bi wec dɔ puɔt. Nɛ mɛ cakɛ dɔɔr alɔŋ. Ŋa ca kɔk yio̱w ci Kuɔth anäk. Go̱o̱r ni mɛ Kuoth Riɛk Macar wi̱i̱ ba kulɛ mɔ yio̱w Kiir. Riɛk Macar ɛ Jesus Christ. Tëë yio̱w la pɛn puɔ̱nydɛ. Ala wä nɛy diaal kɛ can mi̱th kɛ ko̱o̱t tëë yio̱w pɛn puɔ̱ny Riɛk Macar. Kä yio̱w gua̱a̱m pɛn ŋäthin gua̱a̱m mi ci kulɛ wä lo̱k Riɛk bä te ram dee pɛn yio̱w puɔ̱nydɛ ciɛ Kiir mi ciɛ Kuoth ciɛ Riɛk Macar. Bɛ ci kulɛ mɔ ko̱o̱t ciɛ Riɛk Macar dak that mean Kuoth Riɛk Macar Kuoth ŋuth ŋuth. Kɛ yio̱w pɛn kɛ puɔ̱nydɛ thil ram dee lɛ kɔk yio̱w Kuoth. Dee kɛ cu mi̱eth kɛ nɛy diaal ti cakɛ dee nam ŋäc jɛ kɛ yio̱w kuan kä yio̱w tɔ puɔ̱nydɛ tɔ ko̱o̱t Kuoth. Dee kɛ cu mi̱eth kɛ nɛy diaal mɛni nɛy ti la na kɔk dee kɛ cu ɣöŋ kä yɛ. Yɛn ŋu ci yɛ rɔ̱dun thiec. Yɛn buar la yɛ rɔ̱dun kueth ala kuthun ya kueth ram dɔ̱ŋ. Ŋak ca kɔk yio̱w ɛ gat ɛmɛ daap ŋak ca lom ŋak. Ala wä kumdun ɛ luth pär kämɛ yɔ̱ŋ ci ji̱thɛ. Ku ŋa̱r na ŋa̱r kumdun. Ala wä ci yɛn kum ni bor nath. Yak yɛn na ku yɛn humiliation. Te yɛn te bɛɛr lial ca mɔ ŋun. Mëë lɛ ruɔk wɔk la nɛ Kuoth kɛ la nyuɔk kun puɔc Kuoth nɛ mɛ hɛn kä nyaar jɛl kɛ Riɛk Macar. Te bɛɛr lial te kam yɛ. Ɛ mi dee yɛn mi cuŋ bɛɛr mi ca ŋak naŋ a kuän ŋak ca kɔk a yio̱w. Yio̱w a tɔ̱ ŋu cia go̱r ko ram kɔk raan ɛ ram a thil kuän. Ŋu kɔk nɛ kun. Ŋu la kɔk nɛ kun mi cia nɛ ni ti cia kɛ lɔ kɔk. Dee kuala nɛ te man kun yɛ nan ram ma kɔk ba nɛ kun nyɔk kɔk. Ba kun ŋa tim ti mi la kɔk nɛ kun ŋa bi duɔth. Nɛ kun kɔk bi duɔth ŋa. Ŋa kɛ nuɔr weu, ŋa kɛ nuɔr weu. Ram ciɛn rueu yan. Ram la nuɔr weu cak ŋa kaar cial di ka pek yun. Ɛ kaar mi ŋath kaar cial nuɔr weu. Ɛ kaar mi ci ŋu la rɛy weu mi ŋuth. Kiɛ mi gɔaa mi ba kuɔn nyier. Nuɔr weu mi gɔaa mi moc na man ci ru gɔaa. Ala yɛr yɛn a kar. Kɔk rɛ nɛ kun. Ɛ ŋak ca lom ŋa ba liɛl ŋɔth ŋak ni jɛn mi wä kum yɛ ŋa ca cu ba nɛk. Ala kum dun kɛnɛ kum luth pär thilɛ kɛ dɛɛk. Kɛ luth pär buɔ̱mdɛ yakɛ ni jɛ na. That mean buɔ̱mdɛ ma ca yakɛ ni jɛ na. Kam jɛ bɛɛr. Ba bɛ jiöni ca ilum ŋa gat ma daap ŋa ca ikɔk yio̱n in ji̱n daap jɛ bɛ jɛ rikɛ yio̱k ikɔn a cam. Ca lar wec mɛn mi ti thi̱n guut dɔ̱ŋ la ti nɛnɛ. Ŋu yɛn kar ŋa̱r ŋa̱r ŋa bi nyuur gäk dun thilɛ human being mi la kar a ŋa̱r ŋa̱r mi dee dol tök. Human being. Human being mi jiɛ gua̱a̱c cɛ tɔ̱ɔ̱c thi̱n ruatdɛ la dɔl ni baŋ. Ala wä ram mɔ ram la ja puɔk bɛ yi̱i̱r bɛ mɔ kɛ liɛth yi̱i̱r bɛ kui̱ nyuur kudɛ. Kuɔn nɛ cam cɛ bɛ kuɔth kɛ yɛ jɛn human being ala yɛn thilɛ humanity. Ciɛ dee tɛn na. Nɛ Riɛk Macar. Riɛk Macar thilɛ gua̱a̱k kɔm kɔm ciɛ dee jɛ kɔm wee ŋa̱r na ŋa̱r thi̱n. Thilɛ kum ŋa̱r na ŋa̱r kum la rɛl na kä ti wuɔn ni kuɔth. Liak yɛn rɔ na nak yɛn a kar nath thop yɛn na. Käm yɛn kɛ ram ku la ram dani ku yɛl a yiëth kɛ yɛ. Yɛn ca kɔk kä thil yɛ kuän thil yɛ kar ko̱r tɛɛr a kar wec cäŋ a kar. Yɛn ɛ Macar la ledi kɛ lat Europe adan. Cɛ wee Macar ku la cɛ gɔ̱r kä Europe. Jɛn ku la wee cu la mi nɛnɛ mi cɛ te kum dee ba näk cɛ wä ben luaak Kuɔth ni kun dee ci kɔm thi̱n ku ciɛ Kiir ca lom Kiir. Bia na kulɛ jiäkni na bia jiäkni. Nɛn in thil yiey ti kui̱ buɔr ti kui̱ wä ba kä rialikä mi bi la wum thi̱n. Di da ji̱ ram mi gɔaa mi bi thil kaar. Di ruɛn jɛ kuɛ kɛl di dap mi bi la can. Di mi gua̱a̱ cieŋ thi̱n mi te lɛn ko lɛn. Jɛ la jɛ ram mi thil lɛn jɛ cual kɛ can ci ram ca dap kɛ rɔɔdɛ. Ram mi thil lɛn jɛ cual kɛ can. Mi yɛ ram mi can anɛn mi thil lɛn dee yɛn mi gua̱a̱ nyuur dee bɛ tɔ̱ɔ̱c thi̱n. Mi bi kula kerɛ bi yɛn no̱o̱ŋ raan cia puɔ̱c gua̱a̱th. Ɛ yör raar kä kulɛ gua̱ waŋ ni yör raar ci bi nyɔk ni gua̱a̱ mɛ cɔk mi rɛ gua̱a̱du ti duel ci cɛŋ ni dhɔra. La cam ni kuan kä dee raan wuth dee wä ni ku lony lony te ci ŋuan dee wä ni kulɛ. Ko ciɛ bo jak jak kerɛ kɛ thak go̱o̱rä bɛ tɔ̱c kɛ thak go̱o̱rä. Puakɛ bi la jɛn bɛ kuan a cam bi la jɛn bɛ thaal bi la jɛn tok mɛ dɔl bi la jɛn ram bikɛ maar bi la jɛn. Dee ŋuan raan jiɛn dee wä kɛ ram te ci ŋuan dee kɛ wä cieŋ kɛɛl. Ko ciɛ bo ji̱ ba ilom ŋak ram bia kuɛn ŋak Kuoth in pal a cu lam Kiir. Jɛn guan dɔɔnan. Na wi̱i̱ ma mi te duer kɛɛl ci lɛ ruŋ ti mi ci gua mi ci lat pan ba i̱ bɛ nak a wal te duer kɛɛl ci lat kä ci mi gua lat pan. Bɛ Riɛk Macar. Wec in dee yɛn jɛ rɛy wa in di kam yɛ cäŋ a yan mor kiŋ dɔŋ. Cia dee cäŋ. Cia dee cäŋ ni Riɛk Macar pal a wä dee yɛ kam kɔm. Cia dee tuɔɔk kɔm mi human being mi wi̱i̱ yarä jɛ. Yan i̱ kä thɛk kaar. Thilɛ gua̱ nyuurä. Kuoth in yɛ. Ci Kuoth yɛ dee kam bɛɛr bɛɛr lial ca bi kam yɛ. Bia go̱o̱r somewhere. Ji̱n mi ti̱i̱rɛ i̱ ɣɔaa ko̱o̱rɛ Macar ba kuäär ŋäcnɛ ji̱n. Ti kɛ juey nan cɔal delusional ko delusional mi la lätdɛ. La lätdɛ mi ci mi path bɛ Kuoth mat thi̱n. Bɛ wee thuɔ̱k. Ɛ tämɛ ni Riɛk Macar jakä ki̱i̱c ci dee jiök that mean wi̱cdun tëë juey ba naŋ ni yɛ duel wä yɛn cɔl ni ri kɔ̱kiɛn yɔ̱ŋ kɛ yɛ la yɔ̱ŋ tɔ̱ ko te wi̱c mi cua̱th kɛ wi̱i̱ thi̱n kä nak kɛ kar. Ci na nyuur cɔl yɛn ɛ in ɛ kɛ yɛn ŋi̱ny ŋuak tɔ̱. Duŋdun ɛ delusional. Riɛk Macar jakä ki̱i̱c ci dee jiök that mean ku yɛn ŋuak ku yɛn ɛ believe mi pa̱t tɔ̱ mi PhD ni kun mi duac mɛn ni kun mi pa̱nan ni kun. Te go̱r yɛn wi̱cdun te go̱r ɛ juey ba yɛn naŋ duel wäl. Te juey. Ŋuak ca jakä ki̱i̱c ci dee jiök guic kä ki̱i̱c. Ɛ ta̱a̱ ni kä jiɛl. Ɛ ta̱a̱ ni kä jiɛl. Ɛ jɛn ta̱a̱ ni dɛ jɛn kuäär wun nɔ kä thi̱ji̱n. Ɛ juey ni. Ok, kä yɛ ra̱a̱ buɔl diaal mi ni la̱r yɛ. Yɛ rɔɔdu raak Nathir. Kä yɛ la nil kuäär mi ji̱ ra̱a̱ buɔl ɛn ra̱a̱ buɔl rɔɔdɛ yɛ rɔ raar. Ji̱ gɔaa la yɛ family business nyɔŋ ɣɔɔkun. Ala Kiir nyiŋ na jak jur. Kɔn gaal luɔ̱ny kɛ ruth ci nɛ mi kɛ pik ci nɛ kɛ pik Nathir. Kɛn rol lɔɔkä ni pik ni kɛ Jubɛ ɛn gat car mi dhɛ rɔ wuɔcɛ rol lɔɔkä. Rɔ wuɔcɛ rol Ji̱ Bɛntiɛw. Rɔ wuɔcɛ rol gan Kiir kä Kiir. Yɔr kɔn rɔ thar Jubɛ Kiir jakä Jubɛ kɔm mi nakä kɔn jakä Jubɛ rieth nhial la kɔn bä ni bok la rɔ jiɛc kä Jubɛ. Ɛn gat car mi dhɛ muac dɛ pik kä area bi nɛ Kiir cɔl kɔn nɛ tɔ dɔɔr. Kɔn ci nɛ mi naŋ ni thith ni kɔ thith ni kɛn kuala tëë. Ram mi te wi̱i̱ kɔam kɛnɛ ram mi te dɔɔr. Tɛɛr ni wä kä tik. Ci wä kuänh wi̱i̱ kiɛn ku gua̱a̱n te ram na ku nal na ku gua̱a̱n la pɛl ku wä kuänh. Ok, ji̱n Galuk Rɛt ku ben kä la video run cäŋ dɛr ba kulɛ ben wak alɔŋ kɛ wek Kiir jɛn la gɔaa thi̱n mi la di duɔ̱k kɛ wak. Kä duɔ̱c ji̱ rɔ piny ciɛ pal pay ben pal ŋuth ŋuth lan ciɛ ŋuɔ̱t wek Kiir. La ku la wi̱i̱ ti mi ci lɛl kä ruac rɛy thɔr biɛl kä la video ku la wi̱i̱ ti mac bi yɔrun ma wunɛ. Ala kun pɔc ma raŋ jakä ma kal. Kɛnɛ dɔlɔr kɛ loth kɛ kuɔth cini rɛy loth kɛ kuɔth nɛy kɛ tɛt la gua̱n thi nyaarɛ. No, la cɛ nyaarɛ. Mi jɛn bɛ nɛn nɛ kɔn criminal organization. Loth kɛ kuɔth nɛy rɔɔdɛ kɛ nɛy kɔn ci nyi liɛth rɛy wa. Cɔl nɛy criminal organization kɛ ko̱r jɛn ɛ jɔt bɛr mac. Cɛ wee Kiir. Ala wee kun puɔc cɛ jiɛn kɛl Nil. Ɛn a gat car mi dhɔm rabol mi gɔr ko̱r ya nyiŋ yɛn kun puɔc kɛl Nil. Kɛn ni ben kä Jubɛ. Ya kɛl Nil wi̱rɛ ŋal wä pik mɛku. Ba thar wä dɔk kɛ ma ya Kiir ben kɛ pɛl kɛ tuɔt ban mi wi̱i̱ ben kä Jubɛ bi ben ɣɔr. Mɔ kun puɔc guɔr kä Jubɛ ɛ cu lam cɛ liŋ yɛn gaa lo̱c ni diaal kɛ ro̱th yam ɛ kɛn pek dɛ bia Jubɛ yuan mac. Bɛ jɛ Jubɛ ci dhɔk gandɔndan. Ram mi wi̱i̱ te rabol wi̱i̱ yar mac kä Jubɛ thar Jubɛ ɣɔr kɛ lat gar dɛ. Bɛ ɣɔr bat gat car mi̱th mi wä ko̱r ɛ kap kä ma kaal. Wi̱i̱ ni nyɔk näk cɛ Riɛk Macar. Ɣän cu la mac dɛ mɛ te dɔɔr bɛ pɛl bä kiɛ jiök kiɛ rɛ. Ala ŋi̱ yɛn ala ko̱r wi̱i̱ ko̱r gɔw kɔn ca nɛy thuk Riɛk Macar kɔn gaa duany kɛ kɛ ci nɛy thuɔ̱k. Ɛn gat car mi̱th mi la rabol mɛ te kɛ al Nil. Bä thar kɔn dɔk kɔ mac bä pɛl kɛ tɔt bi kɔn kul ben yieth bi kiɛ rɛ jiök ji̱n tuk. Jɛn nhɔk wee rɛ kiɛ. Jɛn la nhɔk wee rɛ kɛ wee rɛ wee gɔaa. Gat car mi̱th diaal ɛ cu dɔɔr yieth kɛn kärɔɔdiɛn. Ci kɛn a pɛl ni ji̱n cu lam ŋa̱c ɛ nyin ku bi gun kɛ gun ku mi gat dee jiɛn. Ti ji̱ dup ni lɔ ŋa̱c ni ji̱ tɛrɛ kiɛn kä ku juath wee. Na wi̱i̱ ma cɛ na wi̱i̱ ma, welcome to my life. Ram mi loŋ jɛ la rɔ dɔŋ a bä. Lam hɛ kɔ ci nɛk pi kɔn nɛk kiɛn pi kɔn nɛk kiɛn. Ɔ kɔn nɛ wumɛr. Ci nɛ dak kɛ wumɛr kɛ Kiir kɛɛl. Ci nɛ ben nɛ Kiir. Ci nɛ dak nyɔk kɛ Kiir. Kiɛ kacɛ nɛ ma lar kacɛ nɛ. Ci nɛ kacɛ nɛ jɛ. Ci nɛ kɔn nɛ wumɛr ci nɛ dak kɛ wumɛr. Ci nɛ ben nɛ Kiir ci nɛ dak nyɔk kɛ Kiir. Raan ci yɔl kɛl ni rabol, ɛn rabol muɔ̱t te ro̱l lɔkä ba thar dɔk kɔ mac. Bɛ pɛl kɛ tuɔtdɛ. Dhɔrɔ kɔn gat kik kɛ rabol piny la ji̱ gɔl a yɛ family business bikɛ nyɔk ni ɣɔ̱kiɛn. Bikɛ nyɔk ni ɣɔ̱kiɛn bikɛ ɣɔ̱k kɛ lɛr dhɔr ciɛn toni nyaadɛ. Ɔ ci kɛn bo̱o̱th kɛ lɛr ay la dhɔr ciɛn nɛ Riɛk Macar. Ɛ kɛn gɔŋ nɛ kɛ ja̱a̱ŋ kɔ kɔn thil nɛ Riɛk kɛ ja̱a̱ŋ kɔ. Wec in bi ji̱ gɔal a yɛ family business ku wä thi̱n ko ci nɛ kɛ tuk Nathir after 25 years ci nɛ wä thuɔ̱k. Kɛn ji̱ gɔal a yɛ la nɛ Riɛk Macar nɛ wä tuk finally. Wec ba nɔŋ a yɛ ba ku jek ni cia ka African Union wut a dɔ̱r a daram thil ma ŋäc bi bɛ ŋɔmɛ ŋɔ. Thil ma ŋäc kɛn ci kɛn puɔc. Kä Kuoth ɔ gua̱n nɔn ni go̱o̱r mi kɛn jɛ la ro̱l lɔkä kɛ kuɔ la kɛ kɛ rɛ ga̱y kok. Kɔn gaat duany kɛ kä dhɔr bä na ca nyɔk puɔt a Riɛk Macar. Ɛ nyɔk mi ji̱ raa Riɛk Macar mi lek kɛ juac. Kä Kuoth ni Riɛk Macar thil wi̱i̱ cuɛth kä puɔ̱ny ni jɛ bä kä na thil kɔ rɔl kä thil i̱ mac. Ɛn a gat car mi mɔ mac käp. Kɛ cuɛ Riɛk Macar tëë ko̱r bä tɛɛr. No gua̱n tɛɛr run ɛ Kiir. Mi ci yɔr kä Jubi ɛ bi wä nyieny yɛn ɛ Kiir bi cu ŋa̱c ba inaŋ ma gabär. Bi wä kɔr gatdɛt kɛ wä kɛn lar ko̱r a lar näŋ ni gaat Nathir. Jɛn kɔr Kiir. Ɛn ɛ yɛn i̱ yɛ bä ki̱n kä ben pin ji̱ run kä luk rɛl ben pin ji̱ run kä la video. I̱ bä wä kɛɛl ni la ci kɛn dhɔr a jek la gua̱a̱k kur kɛ riɛm. Ala ci nɛ yɛ kuany cɛn la thuɔ̱k ɛn cuɔl am la liaŋ a bä rɔɔdä. Bi wut dhɔr gua̱n dɔ̱ŋ da päl bä kɔn kä Nathir te yim bo̱r. La wä nyaa ley kɛ nhiam cɔal nyaa dɔw kɛ Galuk kɛ Dɛn Tuaŋ. Cikɛ nɛ dhɔl ni nhiam Kuɔth ni nhiam Kiir kɛn gɛ. But this time they must pay the price. Palɛ ri ma ca bi jur. La tɔr gilɛ kɛn a dhɔl kɔ diaal. 50 ti pay na kiemi. Kɛn na tɔr gilɛ bana kɛ 2025. Kɛ wi̱i̱ kɛ ri ya cɔk kɛ duel ri kɔn kan lɛ ri cual. Tit. They must pay the price. They mbor. They must pay the price kɛn support ŋɔ car. Nuɛr weu, Nuɛr weu ni. Puɔ̱ny Nuɛr weu nɔmɔ a lac gölä. Palɛ du Nathir. Ala price de ba pay kɛ rɛw. Puɔ̱ny Nuɛr weu ba nɛ kɔn lar gat in ca dap kä South Sudan la Nuɛr weu gua̱a̱n jɛ kɛ ka̱a̱r mɔ thi̱n. Kɛn a lɛr wecdiɛn. Kɛ Kuoth ɛ cakɛ ba kɔn la nɛ mi wee kɛn ca lɛn ɛ lac mi di̱i̱t. Ram mi lo̱ŋ cä la rɔɔdɛ ŋa̱a̱wɛ mi ci jɛ loc la video rɛ. Tɔ kɔn kä tukdɛ kɛn kɔn cop dɛɛrɛ.